خب به نام خدا خوش اومدید به استریم سمی فاینال ناوی در برابر جی 2 دو تیمی که سالهاست با همدیگه رقابت دارن و حالا این بار در ESL Pro League در برابر هم یک بار دیگه میرن که مشخص کنن کدام تیم بهتر خواهد بود. مانسی در کنار هم تیمیش هانتر حرکت آغاز کردن به سمت پلس. ایما خط پلس رو نگه داشته در حال شولر زدن. دو نفر با هم دیگه خط رو باز میکنن. هانتر موفق تو گرفتن فرست بلاد. شات ایما رو هم زدن. ایما میاد برای سوینگ که ناموفق است. فایتوما رو پرتاب میکنن. بازیکن ناوی خیلی فاصله شون از هم دیگه زیاده. اسموک کراس هم پرتاب شده. فرصت عالی برای جی تو که پیستول راندو از آن خودشون بکنن. نیکو هم یه آپگرید میکنه به دوالیز و حالا همه چیز آماده و مهیاز. بازیکن ناوی احتمالا فقط بخوان اگزیت بزنن و کمی اکونومیک دمیج وارد کنن به بازیکن جی 2. راند از دست رفته. سنکس وان تپ وان شات. جیل سمت اسپیدوی کسی هنوز داخل مکزیکو نیامده. حرکت آغاز شده به سمت بام سایت بی جایی که واندرفول اونجا حضور داره. حالا آمارشو دارن از اسموک خودش استفاده کرد. خیلی اومده جلو. مانسی ردش هم کرد. واندرفول ردش کرد و موفق تیم جی 2 تو گرفتن نخستین امتیاز بازی. قاسم خیلی مخلصیم. قاسم دمت گرم مشتی. مرسی بسوره جیگر تو برم. خیلی عشقی داداش قربونت برم. من مرسی عزیزم. ممنون متشکرم. امیر چطوری؟ میریم بر راند دوم. ناوی فول فورس. از اینجا بازم خیلی ممنونم. دمت گرم مشتی متشکرم. ماچ بهت به شما میرسه داداش. سنکس سمت بنانا. 4 بازیکن دیگه هم در کنارش حضور دارن. آیتم هایی که پرتاب میشه. جیل توی فلش موفق شد اوپنینگ فرانک رو از آن خودش بکنه. سعی داره وال بنک هم بزنه با دیزرت. یه لحظه جامپ و مانسی که اونجا حضور داشت و ترید رو انجام میده. چه اشتباهی کرد جیل. خودش رو تقدیم کرد به مانسی. حالا 4-4 ایما رد اچ پی. واندرفول و بیت دو بازیکن در کنار هم. آیتم ها پرتاب شده. سعی دارن با فلش سرعت رو کم بکنن. خط باز میشه. خیلی سریع تایید انجام شد. واندرفول دمیج رو میزنه اما موفق به گرفتن فلگ نیست. 2-3 ادوانتیج رو بار دیگه ناوی از دست داده. مربوط میره برای پرنت C4. ایما تیبرانان جلیلو ریکاور کرده و به سرعت میره داخل تی اپس که گانش رو سیو بکنه. الکسی بی هم ترجیح میده که پیستول آرمونش رو سیو بکنه برای راند دوم. بدین ترتیب تا ثانیه های دیگر جی 2 موفق خواهد بود تو گرفتن امتیاز دوم. مپی است که توسط جی 2 پیک شده. من فکر کنم مانسی دید جیلو. اصلا ندیده بود جیلو. Nice Mac 10 entries from Bulbs as well. Fearless turning the corner. Bomb's gone off. It's 2-0 in the favor of G2 and NAVI gonna have to sit back on just pistols. کیفیت بهتر نمیشه؟ داداش 80 60 FPS دارم استریم میکنم. تویچ بالاتر از این نداره اصلا. نو کرده. به مولا تویچ بالاتر از این نداره اصلا. If you just play default all the time, it's predictable, right? But you have to be careful about not overdoing it. Even if you think you're having a really good read. استریم ESL اونم همین. اونم 80 60 FPS. استریما کوالیتیش یکیه. اصلا تویچ بیشتر از 80 پی 60 FPS نمیده. تویچ لیمیتش همینه.
برای ادامه کار حرکت آغاز میشه به سمت بام سایت بی. دو نفر اونجا حضور دارن. ایما خط و نگه داشته، یه لحظه میاد برای شیطنت، یه فرک هم زد. اسنکس چه کار میشه توسط این بازیکن؟ ایتما رو پرتاب میکنن. حالا سعی دارن بیان جلوتر. کسی هم داخل بام سایت نیست. اجازه خواهند داد که بام سایت رو بگیرن یا خیر. خط رو دارن رد میکن. دو بازیکن خط رو رد کردن. برای رو دید یا نه ایما؟ حالا میره توی فایت. اسپی کنترل توی پرکیل برای این بازیکن. مانسی و هانتر تو مهارت 2 به 4 قرار گرفتن. مانسی سندش با والبنگ یکی از تارک‌ها رو برگردون، اما اتفاق نیافتاد. هانتر توی جهت مخالف حرکت آغاز میکنه به سمت شورتس. الکسی بی میتونه کارسازی بکنه یا نه؟ هانتر زیر فشار سنگین بازیکنان ناوی، اما با پیستول از اسموک خودش استفاده میکنه. چه اسموکی هم داد. حالا الکسی بی کماکان اونجا زنده است، منتظر. مانسی خطو باز کرده. هانتر دابل کیل برای این بازیکن و حالا ران داره برمیگرده به سود جیتو. اما جیل تک به 2. مانسی جهت درستی رو داره نگاه میکنه. حالا یه لحظه خطو باز کرده جیل. به فایت اولش موفق. تو ادامه کار میتونه کار رو تمام بکنه. جیل تک به تک. جیل لجند موفق میشه راندو کلاچ بکنه. از دستان جیتو در میاره راندو. مانسی یه لحظه اشتباه کرد که درگیر شد با جیل. Like they were both low, but the setup had me feeling like G2 had the edge in that one. I mean, it was tough for Monesi. He saw his teammate was low on site. بچه‌ای که میگید کیفیت پایینه، یه بلیت بخرید برید اروپا، از اونجا تماشا کنید، عشق کنید. آیارل ببینید. واندرفول. سب میاد عقب. روی WP. You're throwing the smoke on the run. The boost isn't going to be covered. That's where the gun was, not being aware of it. جیر از مولی خودش استفاده میکنه. سرعت بازی رو آوردن پایین. بازیکنان G2 ناوی سعی در فشار بیشتر سمت بنانا. MZU آجالکا چطورید بچه‌ها؟ Yeah, they were a bit more aggressive in the mid take, you know. آخه نه الان یه بحثیه که این استریمی که الان دارید تماشا میکنید هم من در 80 بیش از FPS 6K بیت ریت هم استریم اصلی. یعنی اصلا بالاتر از این نداریم. کلا چیزی که ما داریم میبینیم با چیزی که اروپایی یا آمریکایی‌ها دارن میبینن یکیه. این کسی الان استریم منو بذاره روی 10 بیش از FPS فرقی نمیکنه با استریم اصلی. تنها راهی که میشه این کیفیت رو بیشتر کرد اینه که شما حضوری تشریف ببری از همونجا یه چند هزار دلار خرجشه دیگه. از اونجا نام کنی سایز بزرگ میزان. واندرفول. دابل کیل شارون برای واندرفول. چه ضربه ای زد به تیم G2 در همین ابتدای کار. For G2, I think it's cost them the whole round. They put all their pennies into this one. They don't want to be letting those rifles go for no reason. تایم هم نیست. بازیکنان G2 تصمیم میگیرن گاناشون رو سیو بکنن برای راند بعدی. به این ترتیب نتیجه 2-2 رو حالا شاهد هستیم توی اسکوربورد. Pulls them across the line, and I love that you described him as a phenom. Every good team needs one. Well, wonderful. He's been under the microscope as well by NAVI fans and otherwise. But the dude's got talent, there's no denying it. His performance at the major was incredible in Copenhagen. He was absolutely spectacular for this team. His clutch factor was amazing. He was amazing. A little bit of a drop off after it. G2 قدرت زیادی داره توی این مپ. واندرفول خط رو نگه داشته. این بار کمی سعی داره با سرعت بیشتری نزدیک شدن به بنانا. یه فلش هم از راه رسید. جیل خط رو باز بکنه. موفق تو شکار ایلیا مانسی. نیکو چه دمیجی هم خورده نیکو. باز هم جیل خط رو باز میکنه. تریپل کیل برای این بازیکن. 5-2 میکنن روند راند رو. بالتازار جیگرتو برم من قربونت برم. مرسی برای حمایت همیشگی. دمت گرم.
چون خود 100 برابر بیشترشو بهت بده. مرسی قربونت برم که از استریم خودت حمایت میکنی عزیزم، متشکرم. But they don't go too deep, right? They don't stay in the player's sandbags that can get blown up by double A cheese and a molly or anything. They do it in a smart way. It's really JL taking 60 ثانیه contact and then زمان. the rest, you know, chucking out utility and then Snacks. swinging after that در second کنار round, that هانتر. second salvo of flashbangs. Perfectly executed. سرعت رو کم کردن بازیکنان نسبتاً خیالشون راحته. هانتر یه هیرو پلی الان بره یکی از این بازیکن‌ها تا ته بازی و جیتو رفته. یه هیرو پلی سنگین. These pros always در make it کنار so easy, don't they? سنکس الکسی بی بچون نگه داشته، حالا از مولی خودش استفاده میکنه. جیل هم آماده هست برای پرتاب فلش اول پرتاب شده. الکسی بی یه لحظه امتحان میکنه، برمیگرده داخل. آره دیگه سعی داره حواسا رو پرت خودش بکنه. حالا هانتر پرتو رد میکنه. Get that ace, JL. هانتر حس میکنم یه ذره زیاد دمیج زد به هم تیمیش، یعنی اصلا کامل سعی کرد بکشتش. چی میگم؟ Four kills in اینجوری that نبود round, که 1v2 میس clutch. کلیک مثلا بخواد بده همچین چیزی. چند تا تیر زد. چی شد آقا؟ قضیه چیه؟ دعواشون شد. Didn't even look like he got the third That's a one. little bit of love from that final bullet that comes out, you know? That's just, you get a little bit of RNG in your favor there. And now I start posing the question, right? I'll just make sure they're not going to hit a 1D. راند ششم ادوانتج در دستان ناوی. امتیاز سوم برای این تیم. جیل کنار الکسی بی اگریسیو کنترل بنانا در دستان ناوی. Do you not think that as soon as you have a bad round, it's going to exacerbate things? You know, سولار مورمای تیم جی تو 4 دیزرت در دستان بازیکنان این تیم و تک 9 در دستان هانتر. Their psychology at the moment is just like, we haven't really had money for a goodbye in the last 2 to 3 rounds. Like this is, it's fine. We haven't really been able to get our economy going. الکسی بی و نیکو پلیرن که تا اینجا کار از موفق گرفتن فرگ نشدن. نیکو دیزرت های سنگینی میزنه. نیکو یه توزوم برو توی توزوم. یه توزوم اوه یا اول فاز این برخطون نگه تا چه ملبز همینجا زدم بهش مانسی. حالا جا به جا میکنه خط رو. موفق سرعت بازی رو کم کردن. ایما یه فرگ دیگه برای این بازیکن. اما هانتر خطور راحت کرده سمت لانگ. واندرفول احتمال دور سورپرایز بشه. بله اتفاق هم داره میفته. از راه رسید هانتر. شانس نایف کردن رو داشت هانتر، اما الکسی بی شاید نتونست بکشتش، ولی حداقل نذاشت نایف کنه. هم تیمیش اینجا کارش رو هم تموم میکنه. سنکس تنهایی داره میره به سمت بام سایت وی با C4 که جیل اونجا حضور داره. امتیاز 4 برای ناوی. برای اگزیت لایک ویدیو بری. حقیقت یه راه پیدا شد که فقط برای یک تک سرور جواب داد و بس. اگه راهش پیدا میشد که مسلما ما ویدیو میذاشتیم و به همه میگفتیم آقا راهش اینه، مثلا که از این پکت لاس فرار کنید، ولی نشد. من 2 میلیون خرج کردم چت که این راه رو پیدا کنم، تا اینجای کار نشد. 5 میلیون هم جایزه گذاشتم، هنوز کسی نتونسته فیکسش کنه. See what they come up with during this timeout. The نه conversation گاد پینگ yesterday on the اینو couch from ترش. Monacy in the interview was play simple Counter-Strike. No need to make it too complicated. Yeah, that's the solution. درخواست تکتیکال تایم اوت راند هفتم. 2 امتیاز اختلاف. 5 AK در دستان G2. Don't overthink it. Just play the game like you would against any other opponent, right? And believe in your game, play with confidence, and let the chips fall where they may. Also remember too, NAVI yesterday took down one of their long-time hurdles of not being able to beat Spirit. هر دو تیم آیتم‌های سنگینی که پرتاب میشه سمت بنانا. But we obviously know that can all change very quickly. Yeah, don't take it for granted. I mean, I'm sure no member of NAVI came in thinking الکسی بی دست به فلش. And we see this 4B opening for more and more teams, right? Is there to sort of simulate the number of players, right? Because
from the number of HEs being used or smokes or incendiaries is where Nico is giving information to Snags. Okay, I think there's this many players or this is how much utility they have left. But because you opened with 4, مالز در کنار هم تیمیاش بازیکن G2 به نظر میرسه که قصد حمله به سمت بامسایت A رو خواهند داشت. کنترل وسط رو در استان خودشون قرار میدن. سنکس به سمت لانگ. ایما اسموک لحظه شانس خودش رو هم امتحان کرد اما نتیجه به همراه نداشت. نیکو به نظر میاد که سعی داره یه فیک ریزی بزنه سمت بام سایت بی. البته کامل داره پیک میده نیکو. آیتم هم ندارم بازیکن جی2. نیکو چطوری فرگو گرفت؟ واندرفول کمی اگریسیو تر. مانسی خط خوبی نگه داشته بود. 2 فرگ برای بازیکن جی2. این هم از فرگ سوم. بیت او هم کاری از پیش نمیبره. فرگ های بیاپی برای سامورایی ها و جیل حالا تنها باقی مونده. نیکو چی زد؟ چی زد؟ اصلا باورم خیلی رندوم اومد سمت بی یهو چند تا تیر زد یکی و کشت و اسموک رفت. اولی فرگش هم بود. which definitely helped, and that was the first domino sort of to fall. But you can see that's something that NAVI does a lot. You know, they take space and they make you uncomfortable, and then they sort of just wait for the reaction. And the whole round is developed about punishing your reaction because that's what. اتفاقاً این ران فیلم برداری نکرد. پیکرز ادوانتیج مال مانسی بود. مانسی یعنی خیلی زودتر سمت میدل اینفرنو. بچه‌ها یه رازی توی کانتر وجود داره نسبت به زاویه ها. یکی از بازیکنان نسبت به اون یکی بازیکن ادوانتیج داره. الان نسبت به خطی که واندرفول باز کرد و نسبت به پوزیشنی که مانسی گرفته بود، مانسی زودتر شولدر واندرفول رو میبینه در صورتی که واندرفول هنوز ندیده از هم مانسی رو. اینو بهش میگن پیکرز ادوانتیج کانتر استرایک. پیکرز ادوانتیج حالا خلاصه ادوانتیجیه دیگه لزوما چون پیک نکرد و پیک کردن اینا. ولی خب ادوانتیجی هست چون دوربین این پرسپکتیو کاراکترتون توی کانتر روی سرش نیست، روی شولدر راستش یا چپش. انگار مثلا یا از اینجا داره دوربین تصویر میگیره واسهتون تو بازی یا از اینجا داره میگیره. واسه همین توی یکی از این زاویه ها یکی اون یکی رو زودتر میبینه. اول بدن واندرفول توی فایت قبلی اگه بیای روی پرسپکتیو مانسی کامل داشته دیده میشده، ولی واندرفول اصلا ندیدش. گانش دست راست بود؟ نه، ربطی دست راست و چپ نه، به دست راست و چپ باید. ببین الان اینجا واندرفول ادوانتیج داشت، زودتر میدید. یعنی اگر بخواد مثلا تی سایده سمت لانگو پیک کنه باید سوینگ کنه، چون سیتیه زودتر میبیندش. سمت شورت برعکسه. اینا رازه کانتر استرایک ها. They're testing bit. They're trying to force a reaction out a bit, and this is a position he's very comfortable in. الکسی Imet is biting on the bait though. عجب جایی وایستاده. واندرفول خط وسط نگه داشته، مانسی هم روی اسنایپ. 20 ثانیه بیشتر زمان باقی نمونده. حالا خطا رو باز میکنن. بیت منتظره یه لحظه بغل میکنن همدیگه رو. بیت بیشتر از یک فرگ نصیبش نمیشه. واندرفول او هم یک فرگ. ایما توی اسمون سعی داره کارسازی بکنه. 5 ثانیه بیشتر زمان. باورم نمیشه ران سیف شد. چت چرا پلنس نکرد؟ That's the second one of the half. I wonder if I almost want to give him the benefit of the doubt. I'm sure we'll see it on the replay. I felt like he got blocked by Monesi trying to like path into the bomb site. Pick it up. Yeah. Or couldn't find it. Maybe went the wrong way around the box. I mean, I know when I'm playing with my minimap super zoomed out and I'm trying to find it on the minimap, it can be difficult. So 6. Nope. 5. Oh, he walked past. It's the minimap. Yeah, he straight up just walked past it. I did my best, Hunter. I tried. I tried, bro. Gonna be tough to shake that one off, but it's necessary. They have to just forget that happened. A round that was destined for G2's glory شک کرد کسی تو سایت هنوز هست.
نامنیوه عجیب بود. نیکو این بار موفق تو گرفتن اوپنینگ فرگ جواب میدن حمله ناوی رو. الکسی بی استفاده میکنه روی بام ساید. یه روتیشن هم گرفت که دوباره برگشت مثلا نامصد. الکسی بی تنهاست. And the problem is they have no information on A, so they might just be resetting for that full exec. We see Ema come over, he has a full nade, full utility set as well, so... خیلی سریع اسموک رو You can't really go anywhere else. جواب میده اما until they run out of smokes on the B bomb site. 4 اسموک دیگه جی تو داره. 4 تا اسموک دیگه دارن. Also moving towards the B bomb site, right? They're just leaving wonderful there. یه بریک. الکسی بی با نزدیکی بازیکن ها حضور داره. الکسی بی یه فرگ گرفت اما مانسی و منت موفق تر. ایما باشه بام سایت خطو باز میکنه. خود مرد دابل که چقدر قشنگ زد. ایما رو بعد تک به 4 واندرفول باید بره برای سیو. آلردی داره میاد برای هانتر. مانسی هم حرکت خوش رو آغاز کرده. اینجا موفق واندرفول اما حالا آمارش رو دارن. And Hunter and Snacks are slowly clearing out archers. Don't know how far they push it though. They are being quite slow about this. If they double peek him from 2 different angles, he's dead. ترسناک شده انگل هایی که گرفتن از کار جی تو و اینجا موفق توی هانت اجازه ندادن که گان رو سیو بکنه. Will G2 get back on the horse after letting one slip away? Well done. Now within 1 round, and they forced a timeout out of Blade and NAVI to talk things over. Plenty of cash for the, well, not plenty, but a good amount of cash for the NAVI side. نه بابا واندرفول فیلم برداری. درخواست تکتیکال تاموت فکر کنم این بار برای ناوی باشه. بله. اکونومی چندان جالبی هم ندارن. Sitting banana waiting to go for that execute, so they punish the aggressive play. Pretty clean round in the end, and this is the final buy for NAVI. Their money's all tapped out after this. So G2 potentially, if they can win this round, could even مپس خیلی خوب بازی میکنه. 100%. They had money for an AWP NAVI. They decided not to go with it. An extra M4, an extra MP9. مرز نیکو هانتر هم خیلی وقتا بهتر بازی میکنه. تانک میکنه مولوتوف رو میاد داخل. ایما نیده چکن بیشتر به JL نمیزه داره. Cautious crawl towards apartments. They know the Bit has got aggression in the mix. This time not the case. Locked in on pit. کم میکنم بازیکن جی تو. کنترل بنانا رو سعی دارن بگیرن. او 2 فرگ پیاپی جفت تو اسموک. نیکو و مانسی چطور ممکنه این 2 فرگ؟ چطور ممکنه؟ آلردی دیگه فکر کنم ران تموم شد اصلا. این 2 تا شاتو زدن نیکو و مانسی. اصلا باورم نمیشه همچین شات‌های یهو رد و بدل شد. اسموک سیتی رو خیلی سریع رفرش کرده. بیت اثبات کرد یا نه نیکو رو سعی داشت شکارش بکنه که موفق به انجام این کار نشد. کانتر خط خوبی رو نگه داشته بود. فرصت عالی. 4 به 2 میکنه. روند کار رو سیفور حالا داره از راه میرسه. Well, it's all fair play to get it through the smoke. You know, Nico and Monesi each got one this round. We had to give one to Bit just to make things fair. Yeah. I don't think Navi's going to be happy with the trade, but no, probably not. سیفور هم پلنت کردن 2 به 4. امکان نداره اصلا ترای بدن توی این راند. اما هانتر آماده هست تا
شکارهای بیشتری بزنه. بیتس توی فایتش موفق، اجازه نمیده. واندرفول او هم موفق. Mones is also around with the op. I mean, you don't want to give that away. Nope. For an M4 for a chance to punish, so I think he's aware of it as well. That's why he backs up. این هم از امتیاز پنجم برای G2. 5-5 نتیجه بازی برابر. مخلص مرسی واسه دونیت. آقا فرهاد با الکترو میرم که استیم از اونجا CS بالا میان راه بهتری هم هست. اصلا چرا الکترو میزنی؟ الکترو واسه فیسیت شاید به کارت بیاد. چطوری کوی کلو؟ ولی واسه مچ میکینگ اینا الکترو اصلا چی میزنی؟ نزن. اصلا نزن. Sometimes you're the bug, sometimes you're the windshield. That's what I'm saying. ناوی امتیازهای زیادی رو داده به تیم G2. این دو امتیاز هم امکان داره که از دست بده. مانسی چه خطی نگه داشته و 443 تا دمیج که میخوره تو سر و صورت بیت و این هم از ایما. یکم سریع انداختن بیرون. نیکو در کنار اسنکس بازیکن G2 حرکت آغاز کردن به سمت بام سایت B. Yeah, I mean, look for a second that they were going to just go into a full B execute after getting 2 kills on A, so wondering what, you know, what the read was there, but سیتی باری دیگر رفرش شده. مالی پوزیشن 1 واندرفول به فایتش موفق. مانسی یه لحظه ریسکی و خطرناک نیکو ترید رو گرفت ولی مانسی از دست رفت. کانتر اما چه پوزیشنی در اختیار داره. الکسی بی و هم به دنبال ریکاور کردن یکی دیگه از گان ها. اسنایپ الان افتاد دست ناوی. اگر بتونن تو راند بعدی مگه اینکه استفاده کنن از این دو گان. ویدئو آموزشی دارم ولی مال CSGOه. Yeah, winning the pistol, converting the NAVI goes on. واسه CS تو بیشتر کلاس خصوصی دارم تا ویدیو. Well, you got to be pleased too, because one of the things you said on the couch is you felt like G2 kind of had to play with the lead, and this is them sort of fighting back and muscling their way back into the game. اسنایپر ول کرد چون HP 44 بود. مجبور بود میزننش. A little bit more impressive that they managed to stabilize, but listen, for NAVI, if you're going to look at them, you're going to say City side, no matter the map is their weaker side. I mean, they do their best work on T side, so it feels like for G2 winning this final round and maybe even the pistol has to be the way that they can end up taking Inferno, because NAVI is always able to rack up rounds on their T side. Oh, that was so scary. They could have gotten doubled so easily at that point, and then the round is really in contention. اما راند 12 آخرین راند نیمه اول مپ اول. مانسی خط وسط رو نگه داشته. واندرفول هم روی اسنایپ در کنار 4 رایفلر JL. بار دیگر توی اسموک چقدر اسیر اسموک شات شدن بازیکنان ناوی. شانس چقدر یار بوده بازیکنان G2. واندرفول ترید رو انجام میده. 4-4 میاد عقب. بریک نتیجه براش من راه نداره. I think he was looking for what utility he could salvage off the body, and JL's last used nade was a flashbang. واندرفول در حال تغییر پوزیشن دادن به سمت بام سایت بی. بازیکن G2 هم دارن به همین جهت in apps, he's not with the team, so let's see what the call will be for this round. روند بازی خودشون رو ادامه میدن. اسنکس دو بازیکن در کنار هم دارن خطش رو پوش میدن. موفق هم هستن. واندرفول نمیتونه شات رو هم بکنه. فیلم بردار قوی مجالس ناوی. C4 C4 چقدر فاصله زیاده. تو امکان داره اسموکا فیت بشه. هرچند دو تا اسموک دیگه دارن. خطر خاصی تهدیدشون نمیکنه. مانسی C4 رو
ریکاور میکنه، به سرعت حرکت میکنه به سمت بام سایت. باید اسموک رو رفرش بکنه، این کار رو هم انجام میده. 20 ثانیه زمان. 3-3 C4 رو ترانسفر میکنه به سمت بام ساید. الکسی بی سعی داره کارسازی بکنه، سعی دارن فشار رو بیشتر هم بکنن. دو فرنگ پیاپی برای بیت و حالا مانسی تک به 3. آیا میتونه کلاچ بکنه ستاره تیم جی 2 یا خیر؟ بازیکن ناوی آمار دقیق فکر نمی کنم از مانسی داشته باشن. خط سیتی رو نگه داشته. اسموک از راه رسید. چی اسموک سمی؟ مانسی باری دیگر توی اسموک شانس خودش رو امتحان میکنه. بیت خطو نگه داشته. الکسی داره دیفیوز میکنه C4 رو و تمام. شرایط کلاس خصوصی که بچه‌ای که میخواین ثبت نام کنین الان که آلردی فکر کنم پر شد اصلا، ولی فکر کنم از هفته دیگه یه اسلات دیگه، یه 2 اسلات دیگه فکر کنم خالی میشه. تلگرام به آیدی @raptor 70 پیام بدین. میذارم واسه این آیدی توی تلگرام پیام بدین. ادمین شرایط واسهتون میفرسته، هماهنگ میکنه باهاتون، کار انجام میشه. جامتر رو نداریم، نکردم هیچ فعلا. همه پلیر رو دستی دارن میندازن. بریم برای پیس راند دوم. نیکو در کنار مانسی کمی اگریسیو، خط بنا رو نگه داشتن. جیل شیطنتی کرد با C4 داشت جاب میزد اونجا. حالا یک نید دیپ. چه دمیجی زدن به جیل. مانسی هم پوزیشن خیلی خوبی گرفته، هرچند که بازی داره تغییر جهت میده به سمت بام سایت ای. اسموک لانگ پرتاب شده، فلنک داره به زودی از راه میرسه. بازیکن نوی نرن داخل اسیر فلنک خواهند شد. مانسی چه فشاری داره وارد میکنه. حالا بازیکنان ناوی دارن پرس میشن. ایما موفق. کانتر روی بام سایت خیلی سریع تید انجام میشه. سنکس مانسی از راه میرسن. جیل میدوه به سمت بام سایت برای پلنت C4. بیت موفق. یه چیز دیگه برای بازیکن 2-2 میکنه روند کار رو. خطرناک میشه. جیل تریپل کیل برای بازیکن و ناوی موفق تو گرفتن پیستول ران، اونم تو چه شرایطی. تو چه شرایطی ناوی راندو گرفت. مسابقه چرا هر بازی ولی فردا شبش میره توی یوتیوب. الان بازی مثلا دیشب ناوی رو ما گذاشتیم. این بازی رو فردا شب میذاریم، بعدی شب به همین بنوار. جیل قطع اساس نگه داشته. دابل کیل برای بازی کن. سعی دارن کاورش بکنن. مانسی رو اسکات باشو تموم میکنه. هانتر هم نمیتونه کاری از پیش ببره. بیش از یک فرگ نصیبش نشد و اسنکس توی موقعیت تک به 4 قرار گرفته. بدروم بیسی نخریدی. شکرت علی. I think for me the way I do it is I try to, especially after winning pistol, like if you start 3-0 here and if you're داره میاد جلو. خطشو بیت نگه داشت. بیت خط اسپیدویو گرفته. ای امان عجب گیری هستی بیت. خط اسپیدوی رو نگه داشته یورو. دهنت سرویس. Sort of expected to go A now against G2 in this sort of setup where on A you have Snacks and Hunter and then Monesi depending on where he opens up, if he has an AWP and all that sort of a thing. So with that one win on B, you're sending them the signal, okay, you can care about the fact that, you know, we have one mouse here or that we open 3B and whatnot, and I think that can open up the map for you a lot more if you're Navi. سک وسط این خطا بازی میشه یا خیر؟ متوجه حضور تو بازیکن شده ایما. نید خوبی بود که قشنگ بازیکنای جی تو رو پخش و پلا. این پیفاف عمل کرد اون نیده.
And already lurking into the B bomb side. JL's got a pretty deep angle. He steps away as I believe they heard the footsteps over in CT spawn. نرفتن هنوز داخل. حالا دارن حرکت‌هاشون رو آغاز می‌کنن. تیم‌ها پرتاب شده ملز در کنار هم‌تیمیش پشت اسموک به دنبال فرصت. سیفور پرتاب شده. اسپری کنترل واندرفول دابل کیل برای بازیکن و تمام. ناوی موفق تو گرفتن امتیاز. They were diligent, all the util came in, and they were also not in a rush. Like, those smokes are 20 seconds. We don't have to immediately go. And you know when like you hear when you're the team stacking that bomb site, you know like you hear those footsteps entering and it's like all right, flash now. And that's what Navi's like. just far G2 قشنگ اینجوری همه برگشتن پخش و پلا شدن عین پیفا. Very nicely done. Okay, so M4A4 enjoyers eating good tonight. راند 16 9-6 نتیجه بازی تا به اینجای کار. ایما خطرناک اومد داخل. او مرسی پدرو. This is going to be a big fight. How well can Snacks do against Bit? I talked about it just as we went live into the map. Bit so good and so precise in these positions at these headshot angles. Snacks is going to have to play mistake-free Counter-Strike this second half. He needs to block caps here because they're just made an info play on B. ناوی سعی داره فشار زیاد بکنه سمت وسط. اسنکس از اسم خوش استفاده میکنه. جیل موفق. اسنکس هم کشتن بیرون. مارتی روی بام سایت. اسنکس بیش از یک فرگ نصیبش نشد. ملز پشت اسموک به دنبال فرصت، به دنبال اشتباه. سموک کراس هم داره فیل میشه. نیکو هم از راه رسیده. شانسشون کم نیست برای گرفتن ران. اصلا نمیدونم بخوان اقدام بکنن برای ریتیک یا خیر دیگه کنسل شد با از دست رفتن نیکو. مرز هم میره برای سیو کردنه. امفورش And G2 is going to start running out of opportunities to get back into Inferno. So one of the two defenders there, Monacy or Snacks, needed to get a multi-kill, right? I guess that's what it boils down to. I mean, Hunter was there as well. They had 3 players there. Snacks اسموکشو بالا استفاده کرد. پایین دیگه نتونست کاری کنه. مولیه افتاد زیر پاش. While he was switching back to his rifle as he threw out the molly, but also not smoking apps earlier. You know, if you're a hunter coming back from long, you have to worry about that angle, someone holding you from apps, so just makes the setup and the crossfires more difficult. Oh, come on. You see the way Hunter died there as well? JL's got his pre-fires down, a wall bang. Did he see him? Or maybe he had the info he's I think there? That's, or just maybe it was just a spam as you're going in. I have no idea. I didn't see him. No, but that's been kind of the case for a lot of JL. اما راند 17 10-4 6 نتیجه تا به اینجا کار. 4 امتیاز اختلاف. G2 امکانه یه M4 در کنار 2 دیزرت و تک 5-7 در اصلا سنکس. It's hard to dispute, and I think when Bit's in form, he looks like a superstar in his own right. بیتس یه لحظه خطرناک. گلوله هایی که پرواز میکرد توی اون اسموک. این بار آهسته آهسته دارن میرن جلو. ایما چه دمیجی هم خورد از مانسی. تو ادامه کار مانسی موفق تر تو گرفتن اوپنینگ فرگ. زیر فشار سنگین بیت کارشو تموم میکنه. اسنکس خطو باز میکنه روی 5-7. اما نیکو هنوز روی بام ساید هست. میتونه سورپرایز بکنه. نیکو ببینیم کاری از پیش میبری یا نه. نیکای کوواچ هنوز نرفتن داخل بازیکن ناوی. انگار میدونن یه پلیر دیگه اینجا حضور داره و بله جیل کارشو تموم میکنه. حالا خیلی دوست دارم این اصلا از کجا میدونستن نیکو اینجاست؟ آیا قبلش دیده بودنش یا نه؟ اصلا ناوی نرفت تو. کامل مطمئن بودن یه پلیر دیگه روی بام سایت هست. من فکر می‌کردم اصلا ندیدن نیکو رو، ولی مطمئن بودن یه بازیکن دیگه اینجا هست. حالا یا کیل گرفته بوده یا دیدنش.
And we've got plenty of that. You can see there as they slowly creep and crawl, all the جون smoke's چت covering نیده all of بودنشون. their bases. 17 and 4. Another multi-kill. I wonder what he's up to now. I'm going to have a quick deep dive. مانسی Yeah, 6 multi-kill rounds for JL. مانسی درگیر شد. من ندیدم نیکو درگیر شه. Anyway. Not too shabby in 16 rounds. Oh, come on. Oh, the slideshow. I like it. I like it. Blue. Second timeout called by G2. I always feel like in this instance, calling a timeout is just like, why give Blade more time? Like, he's just like taking these opportunities, reminding his troops. And look how he's got something to say. He didn't even call it, but he's like, I've got stuff to say. Yeah. I mean, not much here to say for Taz, really. I think it's more so it's 11-6, right? We're about to lose the game. Maybe the energy is down a little bit on the players. You know, they're not communicating as much, right? So you want to try to raise the morale, get some momentum going. I imagine Blade's just reading off a list of like tendencies. Remember, they like to do this. Remember to watch out for this when you rotate here. Remember what these smokes mean. Yeah. Because Navi's on point. You don't need to change anything at this moment. Well, Malta is also trying to raise the morale of G2 here. خب میریم برای راند 18 ها با راند بعدی تیم G2 ناوی 11. کار G2 خیلی سخت شده. ایما ایما وای چه مولی رو رد کرده. ایما اما مانسی خط درستی رو نگه داشته بود. فکر کنم فلیک شات زد ولی خب شانس آوردن انیوی چون مولی یه جایی افتاده بود که ایما تونست خط رو رد بکنه بدون که دمیج بخوره. خیلی شانس آورد G2 که همچین ستا پیچیده بود. ایما چه ریسکی کرد کارش هم کاملا درست بود. فقط شانسی آورد که اسنایپر اینجا وایستاده بود. بهترین IGL الکسی بی و ایپکس. به نظرم الکسی بی بهتر. 55 seconds left for Navi. And G2 has to win this round, right? They're in a 5v4. B players have both of their smokes still. Navi looking like they want to go for an apps pop in this one. Not the worst call. There's space for it with this setup. But they have no smokes, and Monesi is still here with the AWP. Just look to way towards long. As they crouch out, good spot, Hunter. این هم از بیتس ترک خیلی ساده داره برای G2 ثبت میشه توی کیل فید. واندرفول بالاخره یکی از فرک‌ها رو ترید کرد. الکسی بی توی فایت موفق. نفر بعدی هم اثبات کرده اما هانتر موفق تر هست توی فایتش. و حالا واندرفول چه فلشی اومد. چه فلشی اومد. And Monesi trying to hype the boys up after that win as well. Yeah. Maybe touching on what you said, Yanko. Maybe low energy at that point, and that round win is very nice for Monesi to try and get the boys back into the game. And a timeout immediately called by NAVI. Drop with his two bodyguards. Uniformed up. Shout out to all the Brazilians sporting MABR in the first game. But yeah, I mean, first time he gets the op in the second half, does a lot of damage with it. Immediately a timeout from Blade. So let's see what it is that he wants changed up. And does this prompt Monesi to open the round on B perhaps? For Navi so far on this T side, when it comes to the gun round, it's been very focused, not too surprising. It's surprising, I think, that it feels like they haven't really even tested Banana. Like they haven't even really... Well, they do this thing also, it's kind of a cool approach where you do it against equals, right? Like, بابا انک لفظ نیا دیگه. ای خدا ما رو ارس میده. ای بابا. Not really. Yeah, the gun rounds over at A. Tarantula. Towards the B bomb site. Make him feel like you're still willing to attack there. Well, so is JL doing that right now with an extinguish, flash, and a jump through. JL? Is there a HE coming? He suspects so and actually manages to evade فرار میکنه سریع از سمت بنانا. نیکو و مل به سعی دارن شانس خودشون امتحان بکنن. یه فلش جیل ناموفق توی فایت و ادامه کار. نیکو به سرعت سیج رو میگیره و از منتاج رو حفظ میکنه برای جی2. چه دمیج هم خورده واندرفول.
باز هم جی تو فرصت اینو داره که امتیاز بگیره و عدد 8 رو توی اسکوربورد برای خودش ثبت بکنه. 1 for 2 trade, and again a man advantage into the mid round of round 19. So Navi's going to work themselves back towards the A bomb site. Smoke for left mid. Once again, looks like at least Halls is going to have one member of pressure. به سرعت در حال تغییر جهت به سمت بام سایت A سمت سیتی لاین. So you don't leave too many gaps on the A bomb site. And again, G2 at the right spot. اومده و اجازه میده که دوتا از هم تیمیاش یعنی هانتر و اسنکس خوبی داشته باشن. آخه His signature precision on the first tap, and now Bit takes him down. این هم از Unnecessary trade. کوواچ دوم و جیتو موفق گرفتن امتیاز. I think that's like you won't feel too bad about being baited in that one. It was around securing bait. این بازی قطعا یک برنده و یک بازنده داره. And it's also, you know, off the back مپ مال جیتوه. to back G2 rounds. Yeah, and you can see Blade wanted to, hey, let's make sure we get banana before whatever it is that he wanted them to do after, but راند 20 باز هم ناوی فول بای. how difficult sometimes it is for teams to take banana late if there's still 2 CTs playing for it. And throughout a number of different utility combos at Navi on this T side. بیتس در همین ابتدای کارت دمیجی خورده از نیت. And also those anti-equals were so clean from Navi that they have 3 full buys back to back. To back. So still able to put pressure on G2 in this one. مسی روی سنایپ خطا وسط نگه داشته اسمت if لانگ. you wanted Navi to take, you know, the B bomb site maybe in the first ground round and start conditioning and just let G2 know you can do it. I mean, this has such a negative impact it feels on your رسید playbook ناوی to an سرعت extent کم where میکنه. you've gone A, you've succeeded a number of times, and then the first time you try and go back to B, you get deleted. So instead of challenging him early, this time they decided to do the same idea just a little bit later in the round. نیکو آماده برای پرتاب اسموک. So they have no answers mid right now, G2? Yeah, just jiggling short and long, okay. آخ ناوی لیت باید بره تو. یا باید به زور بره یا باید لیت بره. به زور میخوام برن. نیکو دابل کیل ملف تو اسپری کنترل چه دمیجی هم زدن، اما ناوی با قیمت بسیار سنگینی موفق شد بام سایت رو کنترل کنن و C4 رو پلنس بکنن و حالا 2-3 ادوانتیج داره جیتو. عجب اسموک غیری هم پرتاب شده. اسموک دیگه میتونه اوه نه اسموک جالب نبود. ایما فرصت داره که از این اسموک استفاده بکنه. بیتی فرک هم زد و حالا ایما میتونه کاری از پیش ببره یا نه. ایما نفر اول رو شکار کرده و ایما دابل کیل برای بازیکن و ناوی موفق شد گرفتن امتیاز. وای چه راندی، چه اسموک زشتی. اون اسموک کی داد؟ اون اسموک زشت و زننده رو کی داد؟ خدا وکیلی. برنده این بازی ریاض. آره دیگه فکر کردی کجا پس اسموکو نگاه. این نه این اسموکو کی داد؟ با I shouldn't be laughing. Bit of schadenfreude there, but like we've all thrown a bad smoke in our day. Everyone gets one. Yeah. I mean that's 1.5 player really from Navi clutch. زشترین اسموک جهان بود آجی. به خدا سومین تکتیکال تایموت G2 با یه جالبی هم ندارن. 3 MP9 2 M4. That puts Navi on map point. G2 comes together with a buy, but it's not going to be great. Hunter and Monacy and Malabs on MP9s. Nico has an M4 and a full utility kit, and Snacks an M4 and an incendiary. Which I almost want to be like, get the smoke. You know, for that Halls play late in the round. We know how influential they can be. Well-timed smoke. But yeah, missing a lot of bells and whistles. ناوی این راند خیلی موقعیت خوبی داره. ناوی تا کار رو تموم بکنه شانسش بالاتره. ما دستم برای پرتاب اسموک اسنکس رو هم بوست دادن. فلش اول نیکو اوه چه دمیجی خورده از نیت. مالی
پرتاب میشه. باز هم پسیو. یه بوست. ملبس شکار شد. نیکو 7 HP JL شانس خودش امتحان میکنه تو اسموک. ارزان روتیت نکرده بازیکن جی تو همه سر جاشون وایستادن. بیت سمت وسط. G2 not really on the same page. Oh, سه بازیکن وسط هم. They have complete mid, right? The B players trying to retake top banana and نیکو سعی داره از همه چی خودش استفاده میکنه. نیکو چه دمیجی هم خورد. کارشو تموم میکنن. وای بیت موفق. آمار مانسیو هم حالا دارن. ایما کمی اگریسیو. کانتر اومده جلو. JL تو اسمو کارشو تموم میکنه و حالا مانسی. ایریا تک به 4. JL خطشو نگه داشته. میاد که خطو باز کنه. خیلی راحت، خیلی سریع، خیلی تمیز کارو تموم میکنه JL و ناوی موفق توی گرفتن مپ اول. مپی که توسط G2 انتخاب شده بود. فرشید من تا قبل از این تورنمنت نمیدونستم که چی بود اسم اینجا؟ مالبا؟ چی؟ چی؟ ای بابا سج یادم رفت اسم این کشوره رو. مالتا همون. من نمیدونستم این تو اروپا هستن. تو کلاسای خصوصی چی میگی؟ بیس کانتر استرایک از پایه الف با رو ما شروع میکنیم یاد دادن. پلیر رو میسازیم تا تهش. Crew by forcing those rotations, so able to take a waltz in the yard. He'll be happy about this. Patrolled and caught. Snacks with the information. He obviously has no idea this is coming. Alexi over towards Hut. Big fight for him. Goes down. Nico doesn't know there's a second player. He's looking for JL on the flank. JL's going to be coming right from Hut as well. A 1 versus 3. I know he was radio with that kill. بچه هر چی سوال و اینا دارید سیف کنید. میخوایم بریم توی کست. خب به نام خدا در خدمت شما هستیم با یه ران تأخیر. بازی بین تیم ناوی جی تو. مپ نوک. مپ نوک مپ تاریخی جی تو ناوی. خیلی دوست دارم بدونم جی تو میتونه انتقال، هرچند که البته اون تو استیج بودا حساب نیست. اینجا ESL پرو لیگ سیمپل هم نیست تو ترکیب ناوی. ولی خب بازم انیوی مپ نوکه و جی تو ناوی دیگه you know. خیلی دوست دارم ببینم میتونه همینجا تو ESL پرو لیگ انتقام کوچیکی بگیره یا نه. جی تو ناوی رو تو نوک شکست بده سنگینه. JL پشت اسکوی که ایما سنیکی بیکی داره حرکت میکنه به سمت سیلو. نیده اوتساید هم پرتاب شده. بیت خط بلو رو نگه داشته. مانسی اگریسیو. یه لحظه یه چکی هم زن. بیت کمی اومده جلو. مانسی چه اسیده دیزرت شد. یه نیده خوب موفق هم هستن بازیکن جی تو. دونه دونه دارن بازیکن ناوی رو شکار میکنن. نیکو از اسم خودش استفاده میکنه. مرز چه شاتی زد به واندرفول. نیکو خطو نگه داشته موفق. 4-2. Now looking to lose his M4 to this one. It was just a bit deeg, and he's given over the MP9, or him has recovered that. How dissatisfied was Yanko with the last map of play? There were some moments in there where he was very حالا خطو باز میکنه خود هانتر. موفق تابل کیل برای بازیکن و امتیاز دوم به سود سامورایی ها. That was their map choice. We're in Navi's turf now, which is where things get scary. Ancient is the third in deciding, and if we get دو هیچ نتیجه بازی تا به اینجای کار به سود جی تو. و حالا فکر میکنم با ایران دناوی الان شاید هستیم یا نه. with a couple of saved MP9s and likes of Malb, Snacks and Hunter.
بله 4 AK و تک جلیل در دستان الکسی بی. سعی دارن با سرعت نسبتا بالایی بازی بکنن. جیل موفق است تو گرفتن اوپنینگ فرانک. یه آیتم دیگه هم پرتاب شده. جیل شانس خودش رو امتحان میکنه توی اسموک. یک بار دیگه نیکو از نید خودش استفاده میکنه. چه نید عجیبی. یه نید دیگه. جیل جفت نیدا رو از خود نیکو خورد. چقدر قشنگ بازی کرد نیکو. ایما این دارن پوشش میدن سمت سیکرت. مانسی موفق تر. 3-4 ادوانتج در دستان G2. And Mobs is dropping back towards control side and the lower bomb side as well. That second player they never spotted over in secret, so he's already got a good jump on this. Yeah, Monesi's already going to bolster the numbers lower as well. This is very well made and a good decision made by G2. But what's the finish, right? You could smoke single and molly into double, and that's how you're going to force your way towards. اومده برای پرتاب آیتم ها. دو بازیکن خط بام ساده بیرون نگه داشتن. مانسی موفق. ادامه کار. بیت یک از ترک‌ها رو ترید میکنه. 36 ثانیه زمان. بیت میره برای پلنت. C4 سنکس دابل دو رو باز کرده و سعی داره فرگ بزنه. بیت یه فرگ دیگه برای ماویکون 2-2 میکنه. حالا روند کار رو مانسی این بار خط رو نگه داشته بود. واندرفول تک به 2 در برابر اسنکس هم مانسی. میتونه این تک به 2 رو برای ناوی کلاچ بکنه. اینا نفر اول رو چه کار میکنه. حالا تک به تک با اسنکس موفق. واندرفول یا ابوالفضل یاروسلاو مرسی برای 20 تومن دونیت. متشکر. ممنونم عشقی پسر. مرسی قلبت. متشکرم. ممنون. واندرفول واندرفول ران گرفت. ای امانو بگیم یا نگیم. اون سری هم من گفتم این بشر باید رایفل بزنه. رایفل داشت میزد. خیلی خوب میزد. یه نوک دیگه بود داشتیم کسب میکردیم. فکر کنم بلست بود. هرچی اسنایپ زد میس شد. هرچی رایفل زد خورد. I love the awareness of like from Navi that there's an absence ناوی 3 تا مک 10 داره. این چه دروغیه. چی کار داره میکنه ناوی؟ اسنکس نیکو موفق. ناوی برگشتن عقب. کجا داشتن میرفتن اصلا؟ تو اسموک. حالی که اومد چه جالب نبود. If they can work their way back into this round, I'll be hugely impressed because you only have a smoke and the molly to work with on bit. So if you go challenge yard, you may have this Monesi AWP bearing down on your position, currently parked towards ramp, but how much info do they get? At this point, you're starting to think, okay, ضعیف‌ترین فصله جهان بود. کن چی تو اسموک داشتن میرفتن. that we have available, and the last minute juggling of util. So that's going to be left with Imma on this Mac 10. Could he try and do the smoke in front of the door and drop down the vent? Or if they can get across to secret and get down, he can constrict the road. No, never mind. I was thinking the same thing though. Maybe not the drop down vent. I was thinking maybe mini utility. They're saving now. Okay. I mean, this is I don't know what kind of a mindset you'd come into a round like this, or certainly big thoughts going through your head when you lose a round like this, because it almost feels like this is one you just write off. You just won a round with only one player surviving. You just didn't have the funds to actually get a clean buy with AK-47s across everyone. A really crappy position to be in, if we're honest, for a T side. They were running through a smoke in half. 10 ثانیه تا پایان راند چهارم. Yeah, so if that was, they're really trying to force the issue. So they're expecting something completely different from G2 in a round like that. و امتیاز سوم برای G2. 3-1 نتیجه بازی به سود سامورایی ها. So that's the smoke I was talking about that they're running through, and that makes it really quite easy for them to lock down this top side. Nico leering in through the smoke, and easy target. That's just one of those calls that you make, hoping that they're stacking elsewhere. Yeah, not always going to land. Well, the save does facilitate a threatening looking round from Navi. Oh, indecision. I just watched Alexi like start lining something up, change his mind. I do feel like the yard duo for G2 is fast becoming a threat. You have to be able to put down Monesi and Nico. We saw how Liquid struggled to do so just yesterday.
راند پنجم اسموکای کراس اوتساید پرتاب شده. نیکو خیلی سریع روتیت میکنه سمت بام سایت بی. مانسی خط خوبی رو نگه داشته، اینجا موفق شد اول رو لنز میکنه. ادامه کار یه مالی ضعیف از بازیکن ناوی. فرصت داره جی تو که این امتیاز رو هم از آن خودشون بکنه. هی در پی هایپر بیست which in only one man disadvantage, you know, feels even worse to do. But what are you going to have next round? Yeah, problem is you don't have any money to rebuy utility, do you? Give it a go. سه بازیکن روی بام سایت A. آماده اسنایپ خطو باز میکنه. وای چه اشتباهی مانسی. شد اول رو از دست داد، اما هانتر اونجا حضور داره. مانسی دوبل کی شارون برای این بازیکن. با جام چک بکن. نیکو هم از راه رسید. ایما کاری دستش نمیبره. جی تو موفق تو گرفتن امتیاز. آنابل دستش شد. آنابل باخت نمیده. This is going to be a 5-1 start for G2. Blade doesn't look too worried, though, does he, Jason? No, he never سنس does, یوزیریه though. که سنس جیل دقیقا با سنس من یکیه. دی پی 800 با سنس 1 بازی میکنه، منم دی پی 800 با سنس 1 ام. بقیه‌شون نمیدونم. He held it back. Fair play. He cocked it back, but he held it. No, strong recommendation to any desk slammers out there. Just go for a راند ششم اختلافی که لحظه داره بیشتر و بیشتر میشه. این راند هم شانس زیادی داره جی تو که از آن خودش بکنه. 4 دیزرت بای شده. ای ناوی. آنابل چیه؟ اسم سنگین ترین اسنایپ ایران بود. چند سال دستم بود آنابل. داستان‌ها داره این آنابل. This is important that Navi gets some kills here. You don't want G2 to have a clean round and then be staring down a Nuke CT side that's got 2 buys beneath him that can always have replenished utility. The scoreline last time they met on Nuke was 6-6 for G2 on this defensive half. That was the only 6 rounds they managed to recruit. But they're also doing to Navi what Navi did to them in the first map. Remember, like G2 on the CT side Inferno or T side Inferno couldn't really get a whole lot of their money. G2's inflicting that very same pain right now. Where you've essentially had 3 rounds in a row where there's نیکو for the Navi side. خط کراس رد رو گرفته. مانسی موفق. نیکو موفق تر. بالاخره تریت ها انجام شد، هرچند که کمی دیر. اسنکس هم موفق میشه فرق آخر رو بگیره و باز هم امتیاز بسوده G2. گروه دیش I understand that right now they're still 4 rounds behind, right? They can also have a strong CT side, so we're expecting them to most likely have a better T half in this map. Now that could come back and age like milk. But is it pasteurized? That's the question. It's an important question as well. Well, Blade's on the mic. Now, I always say this and I never keep track. So I need the two of you to درخواست اولین وقت استراحت فنی برای ناوی. مپ خودشون هم هست و الکسی بی نیاز به کمک های بلید کوچ تیم ناوی داره تا بتونن جی2 رو متوقف کنن. بریم این اتفاق میفته. خیر ایما سمت اوتساید آیتم ها. چه سرعتی آیتم ها داره. رد و بدل میشه. حالا سرعت بازی رو کم میکنن. Do you feel that this maneuver from Monacy is a direct play to deal with the fact that, okay, NAVI know that the AWP is in play. We want to avoid it to long corridors like ramp or outside if we're going to search and try and go across towards heaven or hell or try and get in towards that garage position. I will say Nico's got no HE, so he's not going to be able to give any answers as to... A
این خود مانسی رو نمیم دیدن یا نه. یک فلش مانسی اگرسیو جیل جید رو انجام میده تو ادامه کار. اسنکس موفق. او یه لحظه چه والبنگی هم زدن بهش. وای واندرفول یا ابوالفضل هانتر دابل کیل. اسنکس رو تموم میکنه. باز هم جی تو موفق هست تو گرفتن امتیاز. And I remembered this time round. That blade timeout not converted. Yep, I'll put a little X. But look, it'd be great at some point if we ever are able to. And I think maybe one day it might be possible. I've been having some chats with MC, but it'd be great if we can integrate, right, like tactical timeout into round conversion. And I understand that the conversation gets a little bit nuanced. Like, what if they're taking it on a round where they're going to only partial buy and they're talking about the next rifle round? But regardless, I think it's still important. 6-1 ایکوراند دیگه احتمالاً 7-1 رو ببینیم. اوه یا ابوالفضل به این والبنگ کرد. بسم رب شهدای و صدیقین. این دیگه چی بود؟ He's worrying about secret though. He's just being called back. They've probably heard the sound cues, but it's his chance for a multi. برگشته سمت آکواریوم. بازیکن اونجا حضور دارن. حالا خط خوشو باز میکنه. چه فشاری هم داره. تحمل میکنه. میرن برای دابل دور. مرد دابل کیل. سعی داره تبدیلش بکنه به تریپل. یه لحظه برمیگره به سمت بام سایت. واندرفول کارش رو تموم میکنه. سیفو رو پلنت کردن بازیکن ناوی. ایما به بام سایت موفق هم هست. ایما به سرعت میده که گان هم ریکاور بکنه. الکسی بی خشم نگه داشته در کنار واندرفول. شارژ میکنن مستقیم میرن توی فایت. هانتر یک از فرکو رو برمیگردونه 2-2. کار سخت و خطرناک شده. ایما با اسنایپ داره میاد جلو. اسنکس حالا چسبیده به C4 و G2 موفق. وای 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 وای. Chef's kiss? Is that what he gave him right there? Yeah. I think it's just the pressure that he's under because it's unarmored players, right? But still, the fact that they have infiltrated his bomb site and he gets 2. 1, okay. شانس آوردن ترید شد. He managed it well. He's all alone, right? And you can see he even takes a couple shots towards the window, conserving ammunition. He knows there's a timing that he's going to get wrapped upon. It's a really good double kill to make sure this retake is doable because it was still labored. Wasn't clean. Monesi's got the all back. مانسی خط اوتور نگه داشت. راند نهم 7-1 نتیجه کوبنده بازی به سوی تیم G2. 5 که در دستانه بازیکنان ناوی. Fucking Jiggles, man. How is this working in this game? Good, boys. It's like I'm in TeamSpeak with him. He won the round, and Monesi's still going off his tree. I thought that was Nico. I did too at first. مانسی اسپات کرد. ما رو سمت اوتساید. باز هم حرکت آغاز شده به سمت بام سایت پایین. بیت این بار موفق تو گرفتن اوپنینگ فرگ. سپلش خودش استفاده میکنه به سرعت. سعی دارن برن به سمت بام سایت پایین. هاندار و نیکو بعدن کوباچ خیلی سریع میان برای روتیشن. هانتر موفق. نیکو خط خوبی رو نگه داشته. بیت توی این دوئل موفق تر. اسنکس و واندرفول چه فرقی هم گرفت. بازی داره میره سمت بالا یا نه؟ هانتر چرا ول کرد فایتو؟ چه اشتباهی کرد هانتر؟ حالا مانسی تو موقع تک به 4. زشت شد. You give him an opportunity to start hitting shots and he will. وای اوه یا ابوالفضل. اسنایپر میشه برنداری گل پسر. Under Blade's tutelage, does not want the big green. Monesi, Hunter can drop the op. Yeah, but this is the thing, and this is what I was going to touch on. The finances for G2, considering the scoreline, are not fantastic. It's not like they had 2 residual buys available. Yep. So this is that breaking point. And we were talking about maybe shifting the bar because we want G2 or expect G2 if they're going to win this map to do their best work on the CT side. So we're talking like 8 or 9 rounds, if not better. Now, obviously, that's still possible. They could get 10 if they lose this one, they will be broken. And that means the finances bottom. منظورم این نیست که بدم میاد ازشون. دوستشون داره. Definitely find 4 or 5 for the half. Important round. راند دهم 7-2 ناوی موفق شد 1 امتیاز دیگه ثبت بکنه توی اسکوربورد. نیکو شانس خوش رو امتحان میکنه توی اسموک‌های کراس اوتساید.
پرتاب شده از مولی خودش استفاده میکنه مانسی. اونجا حضور داره اما این بار بازیکن ناوی به نظر نمیرسه بخوان حتی رد کنن. مثلا سیکرت چه ریاکشنی نشون داد مانسی. نیکو هم موفق دو فرق پیاپی برای بازیکن جی 2. حالا همه چیز مهیاس برای گرفتن امتیاز هشتم. Alexi just sitting back in the chair there because you have to reset and recontemplate what you're going to do, because earlier on in the piece we saw them in a couple of these rounds that trickled out where they couldn't make a dent, and this whole trouble really started when they won a round and then went for the top pop and just got absolutely denied, and from there G2 have just been able to stack them on. We just discussed the breaking point. It feels like G2 are going to hold on to this. بام سایت بالا کانتر از مولی خودش استفاده میکنه. بیت Oh, yeah, look at that. That's the fire extinguisher that did it. عجب. Just got to They have to go down the vent. You have to go down the vent. This is the only way. look at them. کانتر قشنگ اچ پی رو کم کرد. تحویل نیکو داد. Slams the door shut. 15 ثانیه بیشتر از زمان باقی نمونده. دو بازیکن اینجا حضور دارن و بله نیکو و مرز کارو تمام میکنن. جی 2 موفق. یک امتیازی که برای این تیم اختلاف داره زیادتر و زیادتر میشه لحظه به لحظه. راند به راند جی 2 موفق تر. And Nico being down, as I was saying, that was the only way. You're not going to top side. Monacy's AWP was on the floor. You still had Hunter. There was still a player top heart, so they had been able to dial in G2. Finances again for NAVI. Now it's only 4 rounds possible. A great CT half for G2. باز هم بایستن بازیکن ناوی. راند 11ام. نیده سیلو پرتاب شد. جیل موفق توی گرفتن اوپنینگ فرگ. ایما شانسی آورد و خط رو رد کرد. مرد اسم کانتر داخل مین تغییر پوزیشن میده به سمت سینگل دورم. خط رو نگه هم داشته. اسنکس هم از راه رسید. مانسی هم حتی اونجاست. استک دارن میخواه روی بام سایت بی. او این گمبل خطرناکیه. هرچند که ناوی هم داره قدم میذاره توی این گمبل. مانسی موفق. یه فرق دیگه برای این بازیکن 4 به 4 میکنه. چیکار داره میکنه مانسی؟ سرپنجه است. سرپنجه داره کار میکنه. الکسی بی خط جالبی و نداشته. اسنکس در مقابلش هست. دست خطرناک پاس میده به جیل موفق توی گرفتن فرانک. بیت چه خطی نگه داشته. بیت اینجا کار رو تموم میکنه. 4 به 2 میکنه کار بازیکن ناوی. مانسی و هانتر آیا میتونن این راند رو زنده نگه دارن یا خیر؟ مانسی یه فرق دیگه برای این بازیکن. بیت فکرم واقعا مانسی فکر نمی‌کرد بیت اومده باشه پایین لدر و هانتر تو اومده تک به سه قرار گرفته که به نظر نمیرسه بخواد اقدامی بکنه. Bid's making sure that AWP can't be picked up by Hunter if he was to be sneaking around. We can see he isn't. He's in the van, and actually Bid's going to carry the AWP into the final round of play. So I suppose Wonderful is going to be getting that as a gift. Little change up. I mean, they've been very stubborn about T-side AWPs. They're not really pulling them. نایف چرا بیت دنبال فرگ دوم بود؟ اصلا جای نایف نیست اون بالا. احتمالش خیلی زیاد بود. حالا ما داشتیم میدیم ولی از پرسپکتیو بیت احتمال خیلی زیادی بود که 2 تا پلیر بیان بالا لدر. خیلی درست بازی کرد که نرفت واسه نایف. اینجا احتمال داد که ببین اصلا پری فایر رفت واسه لدر. احتمالش خیلی زیاد بود یه بازیکن دیگه اونجا باشه از پرسپکتیو. آخرین راند نیمه اول مپ دوم. اگریسیو مبلز و مانسی مستقیم دارن میان داخل. کنترلش و چه پوشی جیل فانسا صدارم نگرفت حتی. اوپنینگ فرانک در دستان جی توی پوش اگریسیو از بازیکنان این تیم که چه فضایی هم در اختیارشون قرار داد. Big yard focus on their setup as well here. They've got plenty cover. Wonderful though that T-side AWP. Will it be overlooked in their movements here? G2 needs to be careful. خطریه. خیلی خطرناکه.
Malb's jiggling. Wonderful. Nico. یه لحظه شاتو زد اما مستقیم شاتش لند نشد. واندرفول داره پوزیشنش رو عوض میکنه اما هانتر داره از راه میرسه. شانس آورد واندرفول. حالا استک بازیکن G2 روی بام سایت A. ایما آروم آروم داره میاد بیرون. اسنک سنگین موفق شد این فرگو از آن خودش بکنه. مانسی موفق تر یه جامپ میزنه که هانتر میاد برای کمک. واندرفول تک به 4. امتیاز 9 رو خواهیم دید برای G2. برو عمو جان برو سریعتر بمیر میخوایم بریم نیکس. نایس. شروع نیمه دوم 20 راند دوم G2 ناوی 9-3 نتیجه بازی با 6 امتیاز اختلاف سود G2. ناوی تمام دل و جون نیاز داره به گرفتن این راند. مانسی خط باز کرده به سمت بام سایت بالا. ایمان جیل موفق خود ایمان خط باز میکنه. تیراژ تموم شد. واندرفول از راه میرسه موفق تر و حالا هانتر تو موقعیت تک به 3 قرار گرفته که جیل کارش رو تمام میکنه و ناوی موفق تو گرفتن امتیاز 4 و پیستول راند دوم. Back in the day, Jason, when we were sprightly young teenagers, and we were playing Counter-Strike for the love of the game. There was no money in it. We were just playing. Nuke used to be a 12-3 scoreline at the half would be pretty standard. بهترین پلیر کانتر احتمال زیاد مانسیه. Even 14-1s were out there every once in a while. Yeah. And sometimes, Alex, you would even bring those games back. You would get 1 or 2 rounds on a Nuke T half, and you'd be like, مانسی JL, because you can shut this map down. Now, I don't think that's the same in the modern conversation. I definitely think the team دانک خیلی سینوسی بازی میکنه. Under isn't crazy with those massive. اسکیل ایکیش میشه گفت تقریبا اصلا بیشتره. خیلی وحشیه. اسنکس شل کرد. اسنکس نیدو خورد نایف کشید. شل کرد کلا. Within this series, and then also the curse that they're hoping to break against Alexi B. So there's a lot against G2. So if Navi can get off to a good start, the pistol round helps. This conversion against some Deagle upgrades is going to be good. And then if they can deal with the first rifle round, this game's on. And if we have any long-time ESL Pro League listeners واندرفول موفق. ایمان فرگ دیگه مانسی اومده بود برای شیطنت. هانتر 9-3 is the new most dangerous scoreline. That's right. It's like the 11-4. سرکار ترید میکنه. بد نبود. We call that one O'Toole's law. دانک نیست بهترین بازیکن سیاس به نظر من. دانک نیست. دانک سینوسیه. برای هنوز فعلا مانسی به نظرم خیلی بهتر از دانکه. خیلی استیبل تره چون. Here come the rifles. Malb's going to operate with the Galil. AK-47s for everybody else. So light on a little bit of crowd control utility. دانک مشکلش اینه استیبل نیست. مانسی استیبله. همیشه میشه روش حساب کرد. For just a classic smoke wall outside. And wonderful in pursuit of an AWP has opted not to get the helmet. Just keep your eyes on that if he meets Mal. با ایراند تیم G2 ناوی نیاز داره این امتیاز رو از آن خودش بکنه. راند 15 هم سرعت بالا حرکت آغاز شده به سمت لابی. بیشتر پوش نمیدن بازیکن G2 ترجیح میدن که کمی سیفتر بازی بکن از نید خودش استفاده میکنه. دمیج ریزی هم میزنه به ملبز. بیتس برگرده عقب. اسنایپر ایترنال ویکادیاس الان یا واکسی که especially Malb's now on the T side. This is where he can do a bit better work because he gets to initiate a few more duels. Only 2 smokes left for G2 on this T side though. If they want to go downstairs, they have to use both of them. And at this point, Navi's getting a lot of information. ناوی پرواکتیو سمت لابی به دنبال گرفتن اینفو. الکسی بی هم کامل داره با مست پایین بازی میکنه. کلا ملبز چه خطی نگه داشته. ملبز وای وای به این خط. ملبز آمار نفر بعدی هم داره اما نتونست کارشو تموم کنه. 4 به 4. برمیگرد عقب. خط آفنگل نگه داشته. هانتر آروم آروم داره میاد جلو. بیت اما نمیتونه
توی فایتش موفق باشه. هانتر چه فرگی، حالا الکسی بی بار سنگینی روی دوشش هست. الکسی بی نفر اول رو شکار میکنه، دمیج ریزی هم زد، فشار بیشتر میکنه. مانسی کار رو تموم میکنه. ایما او هم یک فرگ نصیبش شد و حالا JL تک به 2 که نمیتونه دوئل اولش رو بگیره و G2 موفق است تو گرفتن امتیاز. جراد چطور یلو؟ خوش اومدی. Yeah, you're talking about Alexi there. It felt like he maybe should have been able to get another kill, but the pressure mounting and bit as well. Yeah. It felt like a guaranteed kill. I was with you. I agreed 100% within that scenario. Did JL drop his M4 to pick up that Galil? They all had M4s at the start of this round, correct? Maybe, yeah. But still, like, the M4 is practically a Galil and vice versa, right? Yeah. I always feel like the recoil is a little weird in the Galil. واندرفول آپگرید به اسنایپ 2MP9 بیت موفق تو گرفتن اوپنینگ فرانک. ملبس سعی داره ترید رو بگیره. چه بدشانسی آورد ملبس، دابل کیل برای بیتس. خوبی از موقعیت استفاده کرد بیتس. بیتس اما رو امتیاز دهم 3 امتیاز دیگه میخوان تا بازی بکشونن به مپ سوم. This is a tough round to swallow if you're G2 right out of a win. No. Boys, we're not going to sit here for a minute and 20 seconds. We're not going to sit here for a minute and 20 seconds. It seems like they're getting cozy up there. I'm not going to lie. Why, Jason? It seems like they're getting really comfortable. Okay, well... Don't tell me you guys have never had a party on a rooftop. Couple in there. Yeah, I mean, there's a few. Yeah. Not this statically, however. سرعت بازیو خیلی کم کرده بازیکن G2. این کار سیو میکنن. عجیب با 3 تا پلیر روفن. For this save is solid. You've got the door covered, you've got the climb up the ladder, and you've got the yard push. Unless they... Nope. No, I've got nothing. They've got it all handled. Yep. Credit to them. Well, here is the highlight and the lowlight of the round, I suppose. It depends of which team you're a fan. 2 body shot kills round. That's نمیخوان کلا اقدام کنن. Just 8 bullets. Maybe they got a little over eager not seeing a smoke there. Yeah. They're like, okay, maybe it's a stack, maybe it's an eco round. چه سیو طولانی بود. They're probably expecting a lighter investment to come through. Obviously, right? So thinking, okay, maybe we can go and take these jewels and have a bit of the better firepower. Now, Alexi's come over to get a better gun. The same thing for Imma. He's looking, and, well, he can't find anything. So Imma's just going to get stuck with an MP9. Alexi will find the upgrade. But back in it. Yeah, what does G2 call in this round, though, after you just get I reckon dry swing ramp. Double dry swing ramp. Maybe you get a third person in there, it'll work. Timeout's taken from G2 to talk things over, see if they want to add any bells and whistles, any utility into those swings at ramp. Monesi's got a decision to make, and it seems he's making the conservative choice. اولین تاکتیکال تایم اوت برای G2. Victor Wojtas. The full investment. Malbs is though, so maybe that influences it. Look at this decision to be made. I feel that you have to, because in the next round, your teammates who have guns right now, if you lose this, will be affected by getting the no loss bonus. Yeah, right. So the coach تیم G2 باید به کمک اسنکس بیاد. G2 فرصت خوبی داره که این مپ رو به خودش به پایان برسونه. ناوی 4 تا امتیاز دیگه میخواد تا بازی رو کامبک بکنه. بای هم هستن بازیکنان G2 مانسی رو دیگل. همینطور مبل زرکنان 3AK در دستان اسنکس، نیکو و هانتر. میریم برای شروع راند 17 هم. نیاز به بازی اگریسیو تری دارن رایفلرها. یه بریک سمت اوتساید، یه فلش دیپ. هانتر کمی سرعت رو چاشنی کار قرار میده. واندرفول خط اوتساید رو نگه داشته. نیکو اومده بود برای شیطنت، نتونست کاری ازش ببره. خطرناک. چه پوشی میده هانتر. موفق هم هست توی شکار واندرفول. 4-4 ملبس سعی داره فرگ بگیره. دمیجی رد و بدل شد بین دو بازیکن. ملبس چه شکاری، چه فرگی، چه هدشاتی. اسنکس هم موفق. حالا همه چیز مهیاس برای G2. یه لحظه اشتباه. بیت الکسی بی
موفق بود فرق پیاپی برای این دو بازیکن هانتر هرچند کنترل بام سایت بالا رو داره ولی مانسی باید از راه برسه 2-2 شد روند کار هانتر از خودشو نگه داشته مانسی از موری خودش استفاده میکنه بیت بعد یه ذره سرعت رو ببره بالاتر هانتر چه خطی هم نگه داشته به راحتی کار الکسی بیو تمام میکنه و حالا بیتس آیا میتونه راند رو نجات بده یا خیر نتونست نیدو رد کنه از اون سوراخ یا جلوتر نزدیکی بام سایت نفر اول رو شکار میکنه چسبیده به سیفور آیا خط و پیک میکنه یا نه وای باورم نمیشه این امتیاز رو گرفت وای خدای من چه اشتباهی کرد جی تو چه اشتباهی کرد جی تو وای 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 has snatched this away, catches a few players with the pants around their ankle and then pulls this off. I mean, think about his last 2 rounds. He was the double kill at ramp that forced a 1-minute long save. Now he's just stolen this round away from G2. Hunter's had a couple of tilting moments already. The misplant. I think he also was responsible for the miss smoke. I could be wrong. Yes. Yep. آمد چطوری؟ یا اولفاز درخواست دومین تاکتیکال تایم اوت برای G2. I know I'm better than this. Yeah. Does that compound? Does that, resurface? Or will he be able to shake it off as the consummate professional he often is? یه راند قبل هم JL اشتباهی کرد هم واندرفول راند 18 هم اختلاف به 3 امتیاز 7 بایی میکنن بازیکنان G2 واندرفول خیلی سریع اومد ولی کنترل خط اوتساید رسونده به روف الکسی بی پوزیشنش کمی خطرناک هست اسنکس که اسیر هم شد از اسمو که خودشون استفاده میکنن بازیکنان G2 الکسی بی هم اومده بیرون مانسی به دنبال شکار واندرفول همونجا حضور داره در خطو باز میکنه نتونست شات اول رو لنز بکنه بیت اسپری کنترل واندرفول شکار شد جالبه بیت یه فرق دیگه فرصت داره که پوزیشنش رو عوض بکنه چون نگران هست بیت حالا خطو جا به جا کرد باز هم به موقع بود JL یه پوش اگرسیو 2-4 الکسی بی داره روتیت میکنه به سمت زیر لدر اسنایپر ریکاور میکنه نیکو و هانتر بعدن کوواچ 30 ثانیه زمان حمله به سمت بام سایت پایین صداها رو گرفتن بیت توی فایت اول موفق نیست اما ایما اونجا حضور داره ایما دابل کیل برای این بازیکن و امتیاز به سود ناوی And this builds into that conversation that we've been having about NAVI, right? A system team following Blade's rule, but the individuals now showing a whole lot more form and a whole lot of players who can pop off when required. Bit's been having a lot of impact. Unfortunately for him going into this rifle round, he's just dealt a dud hand with the FAMAS. Comes into the Galil again, so I guess he's more than happy to work with. راند 19 هم با راند بعدی تیم G2 4 AK در دستان بازیکنان این تیم ایما اگریسیو سمت سیکرتس در مقابلش حضور داره But you have to keep your eye on the fact that these rounds have been playing out very well in your favor. مانسی برمیگرده در کنار مرز خط هات و لابی رو کنترل میکنن 2 امتیاز اختلاف NAVI were chasing their tail the whole time. I mean, these early 3v5s were just ruining روتیشن their به day. سمت اوتساید towards yard, so late smoke wall being erected. واندرفول
minute mark had passed. Now the smokes trickle in. کارو اسپات کرده. یه کسی میاد داخل نه الکسی doesn't have a nade to break بی. this. Wonderful. Ooh, looking over the اوه smoke. نیکو There is the اومد vault داخل in towards the گاراژ. warehouse. Yeah, you can see he's concerned about that. Alexi B trying to investigate himself. الکسی بی رفته داخل. الکسی بی یه فرق برای این بازیکن 4-2 میکنه روند کار رو ایما بالای بام سایت. پوزیشنش خطرناک هست. بیت هم اونجا حضور داره هرچند اما فاماس میتونه کار رو سخت بکنه. شات رو زد تو ادامه کار ناموفق. ملبس دابل کیل برای این بازیکن. خطا رد کرده مرز سمت بام سایت. تنها هم از 10 ثانیه زمان میره برای پلنت C4. تک به 2 جیل و واندرفول. اوه C4 پلنت شد. C4 پلنت شد هرچند اما امتیاز به سود ناوی. Alexi finding a perfect timing there to cinch his way through the smoke and get a kill in the back for free, then traded. As they made, they were in towards lower. It felt like it should have been a lock, but you're right, you have that M4 on bit. He probably gets that first kill a little bit easier and then has time to adjust. So the lower side was broken into. It's a nice swing from JL just as the bomb's going down. ایما اگه فرگو میگرفت خیلی خوب میشد. ایما فرگو نگرفت بازی حساس شد. ایما فرگو میزد اصلا بازی حساس نمیشد. 10-9 پیستول آرمور با تیم جی تو راند 20 اختلاف 1 امتیاز. این راند خطرناکه. پیستول آرمور بای توی نوک خطرناکه. اسموک جلو در رو انداختن. بازیکن‌ها سعی دارن جواب بدن. Deep smoke in door, but Snacks with a Mac 10 might just Snacks. challenge that. Going through it surely. میاد داخلی آخر. بله خط باز شده به سمت بام سایت. بام سایت در دستان بازیکن این تیم قرار گرفته. الکسی بی حالا خطو باز میکنه. الکسی بی دابل کیل برای بازیکن. واندرفول و ایما هم جواب میدن. نیکو کاری از پیش نمیبره. ناوی 10-10 میکنه نتیجه بازیو. کامبک برای این تیم. 10-10. What a massive play from Ima. I think he really saved the day there because they're rupping into that bomb site. One sole defender. I think JL, the fact he steps through this to get the double is so massive. It buys so much time. But I love the fact that they're all in situations that aren't great. Like they know that they're going to be pushing out of choke points, but they catch G2. این راند 21 مانسی این بار روی WP در کنار 4 رایفله. مانسی اگریسیو. حالا آمار اسنایپش رو هم دارن. ARP بوم دستشه. آخه نیت سمت اوتساید نیکو 30 تا از هلت پوینت خودشو از دست داد. سنکس آمده برای پرتاب اسموک. Uninterrupted. 3 اسموک اوتساید پرتاب شده. این بار نیکو داره تنها بازی میکنه سمت اوتساید. واندرفول در پوزیشن اسنایپر این تیم. سمت پایین یه لحظه بریک. He hits the first. A flashbang for the repeat, trying to force off the Monacy as well. جابجا میکنه. موفق هم از بیت هم اونجا حضور داره. کارشو تموم میکنن تو ادامه کار. ملز دابل کیل برای بازیکن. حالا فرصت داره جیتو که سمت بام سایت پایین اما ایما به سرعت از راه رسیده. ایما توی فایتش ناموفق. هانتر کارشو تموم میکنه. بیتس یا میتونه کاری ازش ببره یا نه. ملز اجازه این کارو بهش نمیده. جیتو در نزدیکی گرفتن امتیاز 11 هم JL تک مثل C4 هم پلنت شده. It's the only sensible option, unfortunately. Yeah, I mean, looking at the finances of Alexi B, boy, is poor. بله میره برای سیو و بالاخره جی تو موفق تو گرفتن امتیاز. NAVI to battle back in because it hasn't been dominant like you pointed out. It's been a bit more labor for NAVI within these rounds, so they've always been under pressure. But this with a license to lobotomize, it's Molds MD, the lobotomist. So we did some things the other day. Wow. We did some things with the green screen. I just want to throw that out there. No, that's really good. Yeah. It was. I liked it a lot. Yeah. Jason, main character O'Toole. Yeah. $1 million man. $1 million man. Well. G2 بالاخره موفق توی گرفتن امتیاز. 11-10 دوباره ادوانتج در دستان سامورایی ها. درخواست تکتیکال تایموت برای ناوی. تکتیکال تایموت دوم این تیم درخواست میشه توسط الکسی بی. Wonderful can get the AWP, so there is a full buy and Blade. Take a note.
Tactical timeout, adjustment required. CT side having to deal with what comes next. The big brain sending all that information into the ears of his players. The fact that it's only the second tactical timeout he's called and they've been under this much pressure, that's pretty impressive. He saved it for this moment. That's a lot of faith you have in your team if you're not calling timeouts in a 3-9 half in the first half through all these close rounds. Yeah, for this real. has been a really hard-working comeback for NAVI, and once again just sitting one round راند back. 22 یک امتیاز اختلاف. میریم برای این راند ببینیم آیا جی 2 میتونه کار تمام کنه. اگه جی 2 راند بگیره که خلاص دیگه. با بعدی ناوی خیلی بای ضعیفیه. Not to be straight start secret, so Ime will keep them at bay. Now making a step towards squeak. سمت سیکرتس. Again, this pace change from G2, right? It hasn't been quick. They're not hoping to try and take this space early. They're slowing things down, waiting out the protocol utility, throwing the smoke wall, even losing multiple kills on openers and then still being able to trade efficiently in towards the site. As long as they can get out, get space, these individuals can get the multi-kills required. It's got to be a weird game for Nico out in yard because it's Alexi playing that defense initially on the other side. Obviously, he's got help. You know, Bits in secret this round. Wonderful's been out there with the AWP. یک بار دیگه پرتاب میشه. کمتر از 60 ثانیه زمان. الکسی بی. He tries to play the brain game. پاپ فلاشی که پرتاب میکنه بیت. یه اینفوی کوچیکی گرفت. Nico kind of has confirmation that they might have started secret by virtue of the flashbang Alexi has thrown. He throws out the molly secret. Now ایما یه لحظه خطرناک سوینگی کرد سمت اسکویکی. بازیکن جی 2 برگشتن. احتمالا میخوام برای بام سایت A حرکت خودشون رو شروع بکنن. اسموک مین پرتاب شد. مرز از فلش خودش استفاده میکنه. ایما روی بام سایت در کنار JL. آیتم های سنگین. JL موفق دابل کیل برای بازیکن. تو ادامه کار ایما کباب شد. الکسی بی خط رو باز میکنه در کنار واندرفول. تیم ناوی موفق 11 نتیجه بازی برابر. چه دابل کیلی زد JL. Now here it is. So he actually fires off a couple of shots. Malbs sees that as an invitation to go fight and catches him swinging with a misaligned pre-aim. Is that the hut roof molly burning down the ground? Yeah, look, the thing is running through that, you're only going to really cop a tick, right? So it's not the worst in the world. No, but if you're JL, you're probably like راند 23 این بار سعی دارن کمی سرعت رو چاشنی کار قرار بدن. ایما دابل کیل در همین ابتدای کار. جی 2 در خطر. وای هم هستن. مانسی یک از فرک‌ها رو برمیگردن و خط رو باز میکنه. مانسی دابل کیل برای بازیکن. حالا کنترل بام سایت برمیگرده. آیا جی 2 میتونه این امتیاز رو زنده بکنه یا نه؟ نیکو موفق ترید باز هم انجام شد. 2-2 مانسی و هانتر در برابر بیت و الکسی بی. آیا میتونن این راندو حفظ بکنن؟ بازیکن ناوی 2 هیرو پلی. شاهد بودیم از بازیکن دو تیم. هانتر داره پوزیشنش رو عوض میکنه. الکسی بی موری رو پرتاب کرد. مانسی تایمینگی ناموفق و حالا 2 به تک. هانتر پوزیشنش خیلی عالیه. هانتر خط رو باز میکنه. دابل کیل برای این بازیکن. خدای من کوچک خاندان کوچ موفق. امتیاز 12 و مپ پوینت در دستان جی 2. For the defuse earlier, that bit just steals out from beneath him in the upper bomb site. This one he drills, and what a critical moment for it. To say that when your teammate's 20 HP and planting on B, to say I'm going. عالی بود پوزیشن هانتر واسه گرفتن راند. عالی بود. راند 24 با یه ضعیف بازیکن ناوی همه چیز مهیاست که مپ 5 رو شاهد باشیم. بیت کمی اگریسیو. مالبز خط هات رو نگه داشته. And now this is the buy for NAVI to take things to overtime. An M4, a couple of MP9s, a Deagle, a 5-7, and the U2 is already gone. I mean, that's a superstar's play, right? You lose 2 players early and Monasi just takes Maz into his own hands. همه چیز مهیاست. فقط یک M4 در دستان بازیکن ناوی هست که خوبی هم نگه داشتن. مالبز
به دنبال شکار، آمارش رو دارم. بیت خطش رو نگه داشته، قطع رد میکنه، فرق هم گرفت تو ادامه کار. الکسی بی یه فرق دیگه جیل پوزیشنش خیلی مهم و حیاتی مپ، سعی داره یه فرق دیگه بگیره. بیت نتونه تبدیلش بکنه به فرق. جیل حالا خطو باز میکنه، خود جیل تو ادامه فایتش ناموفق. بیت موقعیت تک به 2 قرار گرفته که مپ کارشو تمام میکنه. جی تو موفق تو گرفتن امتیاز 13. وای خدای من، یا اول فصل پورعرب. خب به نام خدا میریم برای شروع مپ سوم. تعیین کننده تیمی که به فینال صعود خواهد کرد: ناوی، جی تو، انشنت. کانتر سمت وسط. ناوی نایفو گرفته و سیتی ساید رو انتخاب کرده. هانتر فکر میکنم متوجه حضور الکسی بی شده باشه توی رد روم. 3 بازیکن داخل کیو کاملا سیف دارن بازیکن ناوی. جی ال با فاصله زیاد در کنار ایما. اسموک شورت به زودی پرتاب خواهد شد. مولی لانگ هم آماده است. از مولی لانگ حالا استفاده میکنن. ایما شانس خودش رو امتحان میکنه. چه مولی دیپی بود. ملز اومده جلو. یه پاپ فلش خطا باز میشه. نیکو موفق تر. ایما ترید رو انجام میده. خود ایما دابل کیل برای این بازیکن. مانسی از راه میرسه. باز هم مانسی دابل کیل تا به اینجای کار. 2-2 مانسی. واندرفول کارش رو تمام میکنه. ولی هانتر تو ماد تک به 2 قرار گرفته. هانتر واندرفول اجازه ادامه کار رو بهش نمیده و ناوی موفق تو گرفتن پیستون و نخستین راند مپ سوم. Like I like the strategy. They execute, they get the bomb down. You ask where it goes wrong. I guess it's the Imma double kill. I also like the approach from NAVI, right? Didn't overthink and said everyone through CT. I think that's the thing. You expect someone to go for some sort of a flank, to come from cave or behind the ramp, but they overpowered them in numbers, and that's something G2 didn't expect. But they got the bomb down, so forced by most likely, and this is where Alex was spot on. This is where Malbs does his اسنک سوار نیست شده. دیدین؟ توماستا اینقدر گنده است نشسته رو صندلی، سوار شده رو صندلی. متوجه منظورم میشین یا نه؟ بیت چه دمیجی خطو باز میکنه. اوضاعش خرابه. بیت باید برگرده عقب. بلای سر خودش آورد مردی. Yeah, at least Imma knows nobody can come from heaven to kill him. They've completely been able to flush out and clear B lane. Now, this is fine if you're G2 because you aren't going to make a move and try to initially rushing towards A. That rotation would be ahead. You're just going to have to simmer. And I think this is key. This is also what they were doing Nuke late. They just took a bit of pace out of it and the smoke walls came in late. Now, they can go for the, yeah, there you go, the late smokes and then try and take this control. And that means that it's not going to be util versus util. It's going to be crosshair versus crosshair. And that's where G2 can do their best work. But they're not already fighting for mid. You can see him at start. He is just going to be jumping for info. I say that as he does start to push slightly further forward. رو باز میکنه. ایما خطرناک. حرکت آغاز میشه به سمت دونات. واندرفول حضور داره اونجا. مولی هم پرتاب شده. واندرفول آخ برنو زد. نیکو موفق تو شکار الکسی بی. واندرفول هم شکار میشه. ایما تو ادامه کار. هانتر کارشو تموم میکنه. 2-4 مانسی موفق و وزیر ارتباطات join the server. بابا نکن. یه لحظه اجازه بدید. Right, let your players get some duels, not always have to go through utility. Like, it's a weird one as well. I don't know whether Alexi thought about it, but by respecting that cave smoke, they had no answers B either. It kind of delayed their rotation to acknowledge A. Well, that's what changed. They had full information, full mid, full B lane, then the late util coming through, and then at that point they dropped. یک نتیجه بازی برابر. این بار ناوی I think if it's a philosophy change and they do that on more کرده. چه فرگویی گرفت جی تو. چه فرگویی گرفت. جدا ویل پلی. یعنی شوتینگشون یه لحظه 20 لول از ناوی بالاتر بود. ریسکیو خطرناک. الکسی سعی داره از موقعیت استفاده بکنه. حالا خطا باز میکنه. نیکو
ترید شد 4-4 روتیشن به سمت وسط رد روم. اون چه گله‌ای هم رفتن سمت وسط. Now if he continues forward, he's going to miss the timing. سمت ای چه پوشی هم I like that from Snacks. داره میده رفت سمت تیسپان رو یه لحظه چک بکنه بیت. Too late to this. مبز موفق واندرفول شهید شد. That's their own CT smoke. They're going to have to go through temple if that's going to be the case. Snacks is in donut. They can take their time. نزدیکی دونات بیت نتونست کاری از پیش ببره. And they should be dealing with this force by with ease. Just jail سریع برسش میکنن کارشو تموم میکنن و JL تو موقعیت تک به 4 losing consecutive and now going to have to go to an eco. Good start from G2. I like the ideas that we're on the side no less. Yeah, I think if you play a lot of Pug Counter-Strike, people are either winning or losing rounds at the start. No one's going to play slow in Pugs, right? That's the thing. People know utility at high-level Pugs. They know all the smokes and the flashes, but it's essentially just like a car crash. Right. Like it's just we're going to run at each other, and if we get lucky with the timing or our flash timing is better, we'll probably get 2 kills and take this map control. But if G2 just take a bit of pace out of it, what's going to end up happening is NAVI will probably stop blocking everywhere early, and then that's when G2 can throw in something a bit more pacey. Maybe that extra H is missing, maybe that extra molly is not in play, and they're able to then brute force. Because to block the rushes B and to block the rushes over towards middle, you need to use a lot of util within the early stages. Yeah, very resource intensive. And in some moments, you could see basically G2 playing a little bit like NAVI on their T side, where their goal in the round isn't necessarily they know where they want to finish the round. They just want to take some control, right? Wait for the reaction from the CTs and then punish that. And we were talking about it in the pre-match chat. You know, feels like the way to win for G2 is minimize the number of gun rounds in the game, right? Like win these key rounds. Force by obviously helps a ton. فرصت عالی برای G2 که امتیاز سوم رو از آن خودشون بکنن. نید سمت لانگ دوبل نید. Well, a couple of good ideas with the nades. Obviously, double towards middle to deal with any Nico CT aggression خودشون there. Now امتحان towards long, میکنه. JL saved something. Well, I'm sure they were aware it was the deagle because of the kill. And then he tends to be over towards that B side, right? So just trying to remove a couple of corridors with the HE. He's only finding a little bit of damage, but this should be a round they putt in. It's so difficult to see how this will get out of control. Should be a G2 round. شات های پیاپی والبنگ های پیاپی که هنوز نتیجه خاصی به همراه نداشت. ولی جلو اکیو رو هم پرتاب میکنن. G2 اصلا ریسکی بازی نمیکنه. استپ JL قتل رو نگه داشته در کنار 3 تن از بازیکن ناوی. آروم آروم دارن میان جلو. حالا سویی میکنن مانسی کمی پسیو تر. یه اسپری کنترل خوب موفق. مانسی تریپل کیل برای این بازیکن. آمار واندرفول رو هم داره. ملز کارشو تمام میکنه و G2 موفق تو گرفتن امتیاز. Now, I wonder if noting the pace that G2's operated within these rounds, like, sure we haven't had full gun round just yet, but I was just questioning would Blade want to take a timeout so they can chat about what the approach change needs to be. But he also gets the good graces of getting to monitor what they're saying up until he hears something maybe he doesn't like. 3-1 نتیجه بازی تا به اینجای کار. راند پنجم با ایراند ناوی. See if they have a response to that or if there's a particular strategy in mind. It will slow perhaps the B info crawl. به سرعت از آیتمان خودشون داره استفاده میکنه. آیتمان داره رد و بدل میشه. نیکو در کنار اسنکس. ملبز پشت اسموک کیو. الکسی بی حضور داره. چه خطرناک اسنکس رد کرد و الکسی بی چه ریسکی اون اسموکو پرس کرد. امکان داشت نیکو بکشتش. این اتفاق نیفتاد. یا پاپ فلش سمت دونات جواب میدن. مبز مستقیم شارژ کرد اومده داخل. ایما واندرفول فرک های پیاپه. خود واندرفول دابل کیل برای این بازیکن. نیکو سعی داره فرک بگیره. JL و الکسی بی در کنار هم. هانتر تک و تنها غمگین و رسوا عاشق این شب‌ها منم. فرد گلستانی جگر من عزیزم عشق داداش قربون دارم. مرسی واسه دارید. خسته نباشی آج فرد. عشق منی فدات شم. مرسی عزیزم. مرسی واسه دونیت و انرژیت. ارادت. مخلصیم. خیلی مخلصیم. دمت گرم داداش. مشتی باشی. عشقی به مولا.
Because what it did was it made them think that there was nobody back of دم دیگر were committed to take the fight towards برای این the right side of انرژی Donut. They see the smoke come in and then the second player is able to activate. So I just think the timing of util for Navi is what kind of drew G2 in. در حال سیو کردن یکی سکسی و 4 تا استیکر لیکوید. So this one is going to be a 2016 very handy round with all 5 staying alive. A good way to try and course correct for Navi on this CT side. Hunter to save an AK-47. There's residual cash aplenty. Monacy can get at the AWP. Nico with the loss bonus will get in enough to buy, but likely to get a drop. Want to make sure they get that util. So another round necessary for Navi to try and break G2 or make these finances questionable. And that's what I was talking about, right? Because they saw the counter molly come out from Wonderful, so they withdrew just to that one position. Right. And at the timing, he's lucky he gets the smoke out in time. If they were like a split second quicker, he probably goes down in that sequence, and that's the difference of the round. راند ششم مانسی آپگرید به ایدارپی در کنار 4 رایفله همگی مسلح به AK. چه بوستی چه نیدی همه خوبی میزنن به مانسی. So they didn't open with a red smoke. They opened with the B. Oof, okay, bit of chunk damage done. والبنک های نیکو on the spam. دمج بهتری میزنه به بیت. Alexi replenishes. He's actually going to be pretty staunch with this, staying forward, wanting to fight, wanting to spam that molly. Didn't look perfect, but still does the job. هم کمی دمج خورد نیکو. دوباره والبنگ و دوباره بیت. کسی بود که اسیر این والبنگ ها شده. الکسی بی خط کیو رو نگه داشته تنها از روی AK. میان داخل الکسی بی خط رو باز میکنه. بیشتر از یک فرگ نصیبش نشد. جیل دمیجی خورد اما خط رو باز میکنه به داخل کیف. نفر بعدی هم اثبات کرده. آمار نفر دوم رو داره. واندرفول سمت وسط خطرناک. جدال بین دو بازیکن که نتیجه همراه نداره. کمی خط رو باز میکنه. جیل موفق تو شکار مانسی. سنایپر رو حذف میکنن 4-2. بیت تو اسمو چه دمیجی زد به هانتر. جیل کارو تمام میکنه. مد تک به 3 15 ثانیه بیشتر زمان باقی نمونده. C4 هم در دستانش نیست. محکوم به سیو و ناوی موفق تو گرفتن امتیاز سوم. Tees, they're going to have an easy day at that. And that's the thing, like the micro decisions of individuals, the pressure is getting put on. He knows he has to fight. And then again, that becomes like a 50-50. Does he catch the player coming through cave when they're clearing a different angle and he's ahead of it for the opening pick? So it's just the little details in these rounds that are making the difference so far. And just the aggression from the Navi players, right? I mean, JL just going for a straight-up fight right after that in a 4v4. You know, keeps pushing down B as well. Just relentless, really. And they had the numbers on the B bomb site, so that might be the reason as well. Does it feel like, Yanko, that the players are getting more comfortable? Because the level of expressiveness and also the banter, it feels like it's, you know, hitting a 50-50. Yeah, no, that's a good... نزن مانیتورم Well, the گرونه. camera shots are just getting significantly better. And الکسی بی چه شانسی آورد اما قبل از او ایما Well, fortunately, Malbs has gotten one back, so we're in a ناموفق بوده 4-on-4 توی at least. فایتش. Mid is lost. Wonderful spotting the red cross, and this is a very forward position. It's an off angle. But he keeps full info. Because they're not trying to put any pressure on Donut, which might actually be a big mistake. If they're just going to try and pivot back into a B play, you still get بیت خطش رو هم نگه داشته. روتیت به سمت بیرم. الکسی بی دو حضور اما تنهاست. آروم آروم هم دارن میان جلو بازیکنان G2. اینجا تایمینگ و خطا بسیار مهم هست. حالا میرن توی فایت. الکسی بی گرفتار شده. کاور کجاست؟ خطا باز میکنه. الکسی بی موفق به گرفتن فلک شد. بیت چه خرابی کرد. جیل از راه رسید. خود جیل دابل کیل برای بازیکن. حالا تک به تک واندرفول در برابر نیکو. فول از راه رسیده در نزدیکی نیکو. نیکو چه بد موقع آفگارد شد. علی مانسیان یه مدرسه نداره دیگه. 20 سالش 19 یا 20 سالش مدرسهش تموم شده علل حساب.
Cave can be a cruel mistress. Snack's giving that one up, and JL just taking the fight, not worried about the flames. Wonderful through the smoke, very brave. And you can see a little bit of panic in G2's camp, right? And lack of communication maybe, because m0NESY is trying to molly CT, which was already mollied, you know, by Hunter, and that's how Jay. حالا ادوانتج در دستان ناوی. باز هم G2 بای کرده. ایمان ناموفق توی پوش. واندرفول سعی داره تریدو بگیره، ناموفق. Down and out, a nice opening manufactured by Mal. The problem is they've used 4 smokes to start. One for B lane, 1 lurk smoke, 1 for cave. Snacks. Actually, they've used them all. موفق. دمیج رو خورد اما فایتو گرفت. بیتس. سعی داره بیشتر کارسازی بکنه برای تیمش. همه بازیکن G2 دارن بر میگردن. واندرفول سمت وسط لند کرد تو ادامه کار. اوورپیک با HP 11 سریع دارن میان به سمت بام سایت A. واندرفول خط دوم رو نگه داشته بود اما جابجا میکنه خطش، از اینکه خطش رو رد نکرده از اسنک. کماکان پوزیشن خودش رو حفظ کرده. ناوی تصمیم میگیره بره برای سیو. اسنک حالا میتونه حرکت خودش رو آغاز بکنه. نفر اول رو شکار کرد. بیت موفق. اسنایپ رو میخوان هر طور شده. In the end, you know, G2 being able to plant in that last round enables them to buy here. Easy for Hunter. این هم از بیت و JL. تنها اسنایپ از دست داد ناوی. Even with the success of the rounds won because it was a 1v1 wonderful versus Nico. Is he going to hold on to this? JL just playing a deathmatch right now, swinging into all the jewels. دابل کیل برای این بازیکن. Nico won't oblige. So this is good from JL staying alive. He can drop 1 rifle. With the loss bonus where it's at, I think we should be looking at a force buy. That's the best option for NAVI. But, it's actually Taz who's taking the timeout. Yeah, I think it's fine. You know, they only had 1 player left alive, so a crucial round. They feel that NAVI will be able to get together a buy, right? So you want to get G2 درخواست تاکتیکال تایموت برای این تیم که توسط تز مربی این تیم گرفته شده. بریت هم صحبت‌های لازمه رو میکنه با الکسی بی. راند نهم 4-4 نتیجه بازی برابر. ادوانتج در دستان G2 با توجه به اینکه مپ سیتی سایدد هم هست. ناوی لحظه داره راست میگه، واقعا دارن رو مخ بازیکن ناوی راه میرن. Why don't you just join my TeamSpeak channel and say you're doing really good? I can do that. Yeah, maybe next time I see you playing, I'll join up and I'll let you know. Give me a Taz timeout. That I can do. Tomorrow we've got a coach, Alex. So با بال بنک های متعدد. الکسی چه خطی رو نگه داشته بود یزید. Replenish off the smoke. That'll buy them another 20 seconds. So a minute going to be available on the clock. یه بار دیگه بال بنک. It stops, you know, them being able to move around so freely. So a late clear of mid, likely now that we see the red smoke getting punched in. اسموک So from heaven. رد رو هم پرتاب کردن. کنترل وسط در دستان G2. یه فرش نه چندان جالب. So you park Malb's red. You return through mid to cave. Smokes very آمار اسنایپر رو دارن بازیکن G2. You know, someone was cave. Alexi B's thrown that out, delays their options in their pivot. That changes their call, right? You can see m0NESY with the bomb going towards A رو احتمالاً players posted up mid. بعد نظر قرار دادن بازیکن G2 نیکو در کنار هم تیمیش 4 بازیکن سمت وسط. نفر پنجم هم حتی داره جوین میده. ایما چقدر بد موقع داشت جیگل میزد. بیت یه لحظه اگریسیو پوش رو داد سمت ایمین که
مطمئن بشه حداقل اینجا کسی نیست. کنترل بام سایت از دست رفته و بله بازیکن ناوی تصمیم میگیرن برن برای سیو و اجازه بدن جی 2 امتیاز پنجم رو از آن خودش بکنه. ملبس هم صدا پارچینی هم اثبات کرده JL رو. از همین الان بازیکن جی 2 دارن آماده میشن برای هانس. I actually wouldn't really hunt here because the money for G2 isn't great either. If they lose one or two players and then end up losing the following round, well, then they're back on an eco of their own. So you want to make sure always first and foremost that your economy is strong, right? And then you start worrying about can you ruin the opponent's economy. راند قشنگی بود. فینال فردا تایمشون They know that there's an op in play. JL still alive, save them 4, so now it looked crazy from Imma's POV. Maybe Nico's POV will give us some answers. That's the thing. You're already aiming for that brokey position, right? So the crosshair placement is already going to be, and that's just unfortunate timing for JL on the jiggle. But راند دهم یک امتیاز ادوانتج در دستان جی 2. Potentially a half-changing shot. Yeah, you're in a third map of a semi-final. You've got to count on Nico to be hitting those. And پوش اگریسیو به سمت بام سایت بی. مرز اومده جلو. آمار واندرفول داره. واندرفول موفق تر هست توی فایت. خطو نگه داشته مانسی. کارشو تموم میکنه الکسی بی. خطو باز میکنه تو اسموک. سعی داره فرگ بزنه. هنوز هم زنده مونده. چارج میکنه تو اسموک الکسی بی. نیکو و هانتر برادران کوواچ باقی موندن. الکسی بی کماکان روی بام سایت. هانتر خط فلنک رو نگه داشته. حالا خطو باز میکنه. ایما موفق تر. نیکو حالا تنهاست. معطل تک به 3. آمار حدودی ازش دارن هرچند C4 از دست رفته. 58 ثانیه زمان برای نیکو. موقعیت کلاچ تک به 3 با HP 64. تغییر جهت به سمت بیلانگ. کان داره بتونه راند رو بگیره. وضعیت گانای ناوی زیاد جالب نیست. خطو داره آروم آروم باز میکنه. یه لحظه خطرناک از مالی خودش استفاده میکنه. فرار کرد بیت. الکسی بی شد و حالا خطو باز میکنه. یه لحظه تعجب کردم چرا الکسی بی نزدش. ایترنال فایر تو فیناله. سلام مافیا چطوری؟ فینال ساعت 6:30 فردا حلال. الکسی بی قشنگ بازی کرد. خیلی قشنگ بود. واقعا قشنگ بود. خیلی مغزی بازی کرد. NAVI just sending players in. Like you need to expect a quick retake. You cannot spend something like that. Well, they were right to expect Malbs. Imez put him on low disc, but pushes through. The audacity ایما چه بدشانسی حاجی اینجا. نیکو سمت رپتور میره جلو. JL اونجا حضور داره. فلش پرتاب شده. سعی داره فرگ رو بگیره. الکسی بی هم کاورش هست. بیت هم از راه رسیده. مانسی روی اسنایپ. سموک رم پرتاب شده. اسنایپ نتونست فایت رو بگیره و حالا مانسی تو مهد تکلیف قرار گرفته. بیت رندوم شات. So he was waltzing through the smoke to try and pick up the bomb. I think then it disappeared off the radar and Bits just unloaded knowing that he has to be fading away. But it felt like G2 had done enough as far as ملبس دهن ایما رو سرویس کرده سمت میدلاج. هر ران میکشن یورو. راند 12 6-5 نتیجه بازی به سود ناوی. یه پوش اگریسیو. مانسی موفق. باز هم ایما واندرفول رو انجام میده. نفر بعدی هم خطو رد کرده. آمارش هم نداره که بیت خطو نگه داشته بود. موفق. 4-3 تک 9. problem in their CT setup. Alexi B has been having a strong day in the office in his cave position. Timing does he have a smoke grenade? Doesn't.
الکسی بی ناموفق 3-3. کانش رو هم ریکاور میکنن. جیل به سرعت از راه رسیده، نفر اول رو شکار میکنه. واندرفول هم اونجا حضور داره، خطا رو میشکنن بازیکنان G2. اینه دیگه پرتاب میشه نیکو و هانتر. باز هم خاندان کوواچ یه موقعیت دیگه. جیل خطا باز میکنه، باز هم نیکو. موقعیت تک به 3. تایمینگ به ضرر بازیکن جیل کار تمام میکنه. ناوی موفق به گرفتن امتیاز هفتم. 7-5 نتیجه بازی سود ناوی، هرچند که مپ سیتی سایدده. حالا ناوی باید اون بر چجوری جمع کنه کارو. ناوی نه زانتارت هست. ترکا هیچ وقت ریتایر نمیشن، بلکه از تیمی به تیم دیگه منتقل میشن. قانون پایستگی ترک CS. اسپانسرشون بر غیرانه. ترکیه 10-15 تا بازیکن کلا داشت و داره. اینا با هم دیگه جابجا میشن. این میره اون میاد، این میره اون میاد. آره یادش به خیر. آره ESL 2016. میرسیم تیم ما تنها تیم بوده که تونسته برسه به تورنمنت A تیر. هیچ تیم ایرانی دیگه نتونسته برسه به A تیر. اون تیم جکس که میشدیم من و فرشید پدرو، آرش و پارساراور و علی رفلکس تنها تیم ایرانی بودیم که رسیدیم توی تاریخ کانتر استرایک ایران تورنمنت تیر A. زانتار سن و سال هم داره آخه محمد رضا. بعد پلیر اوکیه، پلیر خوبیه، ببین مثلا بد اخلاق اینا نیست. خیلی با احترام بذار احترامتون نگه میدارن دیگه. تاکتیک باشید باید بد رفتار میکنن. احترام بذاری احترامتون همه نگه میدارن. فقط مگه این اون چوچک موچکا اون جوجه موجه ها مثلا مسخره بازی در بیارن. آره ماجر آرشام 43 سالشه فکر کنم ها. ماجر چند سالشه بچه؟ فکر کنم 43 سالشه هنوز داره کانتر بازی میکنه. عددا چه برعکس. خب میریم برای 20 راند دوم. راند 13 هم 7-5. عجیب حس میکنم ناوی میبازه. تی سایدده انشنس عجیب حس میکنم میبازه. یه پوش 4 نفری سمت وسط اسنکس. ایما موفق سعی داره تریپل بکنه. این کار رو هم انجام میده. نیکو داره کباب میشه. شوتو هرشان لند کرد. نفر بعدی ایما.
یا ابوالفضل پورعرب چت بس رب شهدای و صدیقین که چه فرگایی زدن. اخ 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 اخ. اصلا بازی یه لحظه لولش رفت روی 1000. Holy shit. The way they responded to it was quick as if it was a big Unbelievable. rush. Right, Unbelievable. You assume ramp. well, yes. Which, Alex, you know what they say about چه assumptions. شات‌هایی رد و بدل شد. Makes an ass out of you and me. چی تو فولیکو ناوی Arse-like. Yes, so دو AK after دو a great جلیل shot, یه that was مکتن. really all that G2 ولی یکی میگه snags had to جلیل boast for نه that round. So جلیل. Over to Yanko with the economical یه زمان breakdown. انقدر از این کامنت ها میگرفتیم there is a چت breakdown مثلا یارو happening. میومد میگفت I'm not sure جلیل how نه economical it is. جلیل نیست جلیل. اون یکی اومده بود نوشته بود که This is the No, I mean, type, it's but this just is the چی؟ perfect round. It's just the stuff you see all the time. Oh wait. آها میریج Eagle shot. Come on. میراج نه میریج. Nice Oh, idea. wonderful. Wonderful. Just هر سه تا رو acknowledge دیدی؟ probably a ton of them there. Not gonna give them anything. میگه چه تک دیزرتی هم زد تو سر ایما خاموش شد. هر چی Well, if راند they're یک quick زده and they بود contact پرید. in, they can still beat the timing of the rotation. Unless اوه Nico دارم happens. میان سمت با هم سایت به ایما Nico نیکو یه شات دیگه ای امان اسپری کنترل بیت بیش از یک ترک نصیبش نشد. الکسی بی خطو باز کرده سمت شورت. ای وای به محمد حیدری. هانتر نتونست کارسازی بکنه. Okay, slight opportunities for that to go wrong. الفم خط کیو اومده جلو 2-3 فرصت داره این اسموک فیت بشه. یه نفر رو زده. Comms, just a lack of awareness, really. You know, you're coming from with four players there. Why can't just a third player hold ramp for you while two guys look towards cave? You don't want to retake through cave, right? But you need to acknowledge its existence. بازی از لول 1000 اومد روی لول منفی 2046. They're obviously going to overwhelm you in that position. Wouldn't they have heard them cave from mid? That's what I was thinking, but obviously not. I don't know if we could get a replay of آره Mount آرشان after he died there. It متاسفانه. did sound like he hit the desk. My ears are really good. اوه I mean, just in general, it does. The emotions have been running high throughout this series. I mean, even when you hear those listen-ins we're doing, yeah. آخه But why? You're on full eco. No, I think it's just probably compounding from the round General before. sentiment. Yeah. Okay. All right. راند 15 But هم با ایران تیم emotions جی definitely 2 running high. I've heard ناوی JL این بار and 4 Nico AK. both having their own kind of rants and raves about what the other player is doing. I think they're both definitely wanting to ایما حالا داره سمت البو either the Navi بازی streak میکنه or to مرسر break the مقابلش. curse of RG2. Just a quick note, that smoke you see to the left there that extinguished the molly is a poorly thrown CT elbow smoke, so thank you very much is what NAVI are saying to G2 right now. یه که پرتاب شد. دو بازیکن اسنکس و نیکو. Two-man cave setup. اوه والبنگا از بغل بیخ گوشه. Nico going looking. بازیکن‌ها داشت رد می‌شد. الکسی بی اصلا انتظار پلیر دومو فکر نمی‌کنم داشته باشه. از مالی خودش استفاده میکنه. الکسی بی نتونست تبدیلش بکنه به فرگ. چه دعواییه اینجا سمت کیف. Multiple bodies just trying to take this cave fight. This is so much resources and manpower put into the cave fight for NAVI. The round's not over. We're in a 4 بازیکن جی 2 روی بام سایت بی. وای که اگر ایما بگیره بیت کیل برای بازیکن خطا باز میکنه. جیل هم موفق، اما نیکو هنوز اونجا حضور داره. بهش به 14 مجبور میشه برگرده عقب بره برای سیف. ناوی موفق تو گرفتن امتیاز دهم. He's having some great games, isn't he? Right, he's really having some strong performances. I know Nuke, he wasn't. It was a bit more Bit, right? I think Bit was having a few big rounds over there, but yeah, JL more often than not is able to light up the scoreboard. Yeah, maps 1 and 3. What are you putting it down to, Yanko? Because the way that I'm able to چه دعوایی بود توی کیف. چه دعوایی بود. یه ذره دیگه پیش میرفتن پشت خار مادر رد و بدل میشد جون تو. اوه استات ایکل فیول اینجکتور با 4 تا استیکر ناوی کاتولیک 2014. دقت کردین چت؟ دقت کردید زیبایی ایکی رو خدا وکیلی شلا 100 تومن میدم. چقدر سکسی بود ایکیش.
having a good idea of what's going on the map gives you confidence when you go for fights, when you clear angles and all that sort of stuff. But to me, honestly, I like the fact he's not overthinking stuff. He's just going with it. He's just pushing. He's just being aggressive. He's going for duels. باید به ادمینش پی ام بدم خیلی سخته. And he's been really solid, even on Nuke. Maybe not the Nuke against G2 here, but I mean, he's a menace on the T side in that door area. Yeah, have seen him have some really cool head-to-heads controlling that position of the map. Obviously, it didn't go his way in the previous, but can always be very impactful within his positions. Second tactical timeout call from G2. We're getting towards the tail end of this, and it feels like it is simmering out. I mean, there's not much to say, really. You look at that round, what happened? Nico got low HP. They were sort of gambling towards B, wanting to be aggressive. Then, okay, we have to give up cave. They're really harassing us here. What's the only thing you can do? Is go down ramp. But there's not really to support it. You're hoping sort of that the overwhelming numbers are going to catch NAVI by دام 16 5 امتیاز اختلاف 10-5 نتیجه بازی به سود ناوی. Have to say. 7 بای هستن بازی کنن G2 سمت وسط سعی دارن بیان جلو. JL هم داره خودشو کم میکنه. یه لحظه چه دمیج خود JL نگه داشته. شانس آورد که زنده است، اما الکسی بی سوینگ کرده روی بام سایت A. وای من موری دیپ پرتاب کرد. هانتر نمیتونه تانک کنه بره داخل. Too late. همه بازیکنان دارن میرن به سمت ریدروم. 4 کانتر سرویس اینجا حضور داره. ایما خط خوبی رو نگه داشته. خیلی راحت دابل کیل برای بازیکن. تریپل کیل، کواد کیل برای ایما و ناوی موفق توی گرفتن امتیاز 11 هم بوده؟ چی؟ How about playing to contain and get some exits? And okay, you will lose the round, but you will get some AKs, right? You will boost your own economy. So if you do get rolling, if you can win a couple of rounds in a row, then you با راند بعدی تیم G2 خیلی سریع احتمالی وسط رو پرتاب میکنه. هانتر به سرعت خطو باز میکنه. ایما تو ادامه کار واندرفول موفق توی گرفتن ادوانتیج. JL خطو باز کرده. JL دابل کیل برای بازیکن. الکسی بیام خطو نگه داشته بود. تک به 2. نیکو آمار رو داره. نیکو حالا تک به تک. بیتس در برابر نیکو. C4 هم در دستان بیتس هست و حالا هست. بیتس باش به 53. نیکو فول HP. ای داره میاد سمت تیسپون. ای یزید تو. نه ای وای پشما ماجی تک به تک کنه گو. عمرن اگر بیت بکش رو چک کنه، به خدا چک نمیکنه. اصلا خیلی احتمالش کمه بیت بکش رو چک کنه. بای نیکو چه تک به تکی رو داره میگیره. ایمان یه تایمینگ دیگه. وای قند من افتاد کرد. یا اول فاز. نیکو حالا مطمئن هستش که بیت کجاست، اما بیت هنوز آمار دقیقی نداره. حالا دیگه اثباتش هم کرد. مای گاد خدای من. وای باورم نمیشه این تک به تک و بیت گرفت. امکان نداشت این تک به تک و بیت بگیره. باورم نمیشه. چطوری؟ یا خدا وای قند من افتاد آجی. اصلا حالم خراب شد. خندش گرفت. اصلا همه چیز برای نیکو بود. همه چیز دیدش. پوزیشن عالی.
فقط یه سورپرایز بیت میخواست که بتونه اینجوری راندو بگیره. معجزه شد اصلا، جدا معجزه بود که اینجوری خط دوناتو پیک کرد با این تایمینگ. وای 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 اصلا نمیدونید چی دیدیم ما. واندرفول، چه پوزیشنگیری عجیبی که موفق به گرفتن اوپنینگ فرک هم شد. حتی بازیکن یه لحظه اشتباه از بازیکن ناوی. ایما فکر می‌کنم ولی نفر بعدی اثبات کرده باشه. 3 تا بازیکن لو اچ پی داره توی موقعیت 4-2 مانسی و نیکو. شانس جیتو بد نیست توی این راند. موفق اول رو مانسی شکار میکنه. تغییر پوزیشن به سمت بام سایت A. الکسی بی فاصله زیاد هست. جی تو شانس داره که این امتیاز رو از آن خودش بکنه. مانسی خط ایمن رو نگه داشته، داره میاد بیرون. یه فرق دیگه برای این بازیکن. حالا 2-2 میشه روند کار. الکسی بی ریسکی خطرناک، مجبور فایتش رو کامیت بکنه بیا داخل. تایم ندارن روتیت بکنن به سمت بام سایت بی. نیکو هم از راه رسیده، فرصت داره. جیتو همه چیز واسش مهیاست که امتیاز رو از اون خودش بکنه. الکسی بی میره برای پلنت C4. خطو نگه داشته نیکو، خطو باز میکنه. الکسی بی تو نقاط تک به 2 نفر اول رو میره توی فایت که نیکو موفق. حد زدم خیلی اچ پی هاشون کم بود. 4-2 بودن ولی اچ پی هاشون خیلی کم بود. And immediately Blade wants to get on the mic. All you have to do is ask yourself how many times is it going to be possible for individuals to pull G2 out of holes within rounds, right? Because I think درخواسته او اولین تاکتیکال تایموت ناوی تازه درخواست شده. اصلا دقت نکرده بودم به اینکه ناوی تاکتیکال تایموت هنوز نگرفته. Right, and that was just Liquid starting to feel the pressure as the score gets closer. I don't think that's going to happen to Navi. Navi's not going to feel pressure at any point, you know, even if something crazy does end up happening. I think the chances are much higher they will just win this round and it will be over. دیدش تو دونات، فهمیدن انگار تو دوناته. دیدنش توی دوناته ولی تو تصویر ما مشخص نبود. کستر هم همینو گفت ولی مثل اینکه دیده بودنش، آمار دادن اصلا بهش که دوناته طرف. اوه چجوری دیدتش؟ مثلا کلا کلش اون بر بود. 16-9 که هیچی. نیکو خطرناک. کنترل بام سایت بی از دست رفته. اسنکس تو همکاری از پیش نمیبره. 2 بازیکن دیگه توی فلنگ دیگه پرتاب شده. 2 بازیکن داخله که واندرفول سری میره برای پلنت C4. مانسی خط رو نگه داشته. ملبس هم نمیتونه فایتش رو ببره. مانسی نفر اول رو ترید میکنه، خط رو باز میکنه، کارش رو تموم میکنن. هانتر تو موقعیت تک به 4 که ناوی موفق میشه G2 رو باری دیگر شکست داده و صعود کنه به مرحله گرند فاینال تورنمنت ESL Pro League فصل 20.